Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas krédito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta. Ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Di mi mesun experiencia como mama di un mucha di cuater aña, di cual e ta un mucha super hyper, e ta bringa pa no drumi y literalmente mi a busca hopi manera, hopi solucion y mi a bin haya melatonin den gomis, di cual a resulta mi hopi bon. Mi ta duna e shete ora anochi, ya pa shete ora y mei e ta drumi. Siguiente dia e ta lanta ku un full relax y nos a wak un reaccion, un resultado hopi positivo ku nele hasta na skol e ta kapta hopi na skol anto e ta un resultado super super bon. Mi ta recomenda cualkier mama tumele, mi mes ta tumande. Tin pa hende adulto y mi mes a tuma di e ta tremendo. Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, tabata mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I despues pa basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser fenotomia ei. Eri m'a bisa si lo ta great. Anto bra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i m'a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei òf ku mi tabatin. Ku nan bo bitinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Mmm, bo sa ki ta babon den calor aki? Ta un Frosty-chino di Wendy's. Nobo nobo, obtenibel full dia. Ba scucha. Mmm, awe ta lora Wendy's dal un coffee friu. Frosty-chino, ai cu crema di Frosty. Dushi, Frosty-chino, saborea cu vanilla o chocolate. inside and out. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan, pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur, Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, kalichi, pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar outomátikamente i risibí servisio di road service 24 shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, bo no ta paga eigen risiko riba bo WA claim i bo no claim discount ta keda igual. Kambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas. Komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Dikon kambia pa Nagico? Laga Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12 pone kolor na bo hardin, negoshi, ofisina i bo hogar. Bo matanan ku flor ta loke ta harmonisá bo pas i trankilidat. Klaro ku tambe tin gordura pa bo mata i su vitamina korespondiente. Duna bo mes e trankilidat ei ku tantu bo ke sinti. Pasa ku tur konfiansa den Nijhofstraat 12 San Nicolas i laga nos ekspertonan manehá bo i guiá bo den mihó forma. Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo mes ta pensa y kere. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up por laga Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. They have Takis Pringles? I don't believe you. I don't believe you. I believe it. Lora, Wendy's, Babo, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limita. Nobo, nobo, sa bandale pa lunch. Lora, Wendy's, dale un Takis, Fuego, Crunch. Taki, Takis. Hopi crunch, bon fuego. Dale cu su creamy avocado, cu su chili mayo. Yo te gusta. Takis, Wendy's, ta duna bo nobo, nobo. Takis, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Corant digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia, mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa, yena cu informacion den bo ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Biahero, mi por haya bo atencion? Setar tin pakete nobo di data roaming cuminsando na 39 florin. Cu esaki bo por email, WhatsApp of usa social media den exterior. Download e Setar app pa activa bo pakete di data roaming. Sigura bo seatbelt y disfruta di bo vakantie sin stress, cu mas data pa un bon prijs. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, de Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku de Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i. Pantaya. Aruba felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke, un felis un felis merdia pa boso tur, un bon bini un biaha mas, awe nos ta riba un djaranson, dia di tur kurason, un dia, ya bo sa, un dia dushi, ku bo tin ku sigui kuné tambe, dushi asina aki, pa asina e kaba nèchi tambe. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I si bo ta buskando algu di kome, nos tin nos restaurantnan kla pa sirbi bo e kuminda sabroso, manera por ehèmpel e Red Fish ta warda riba bo, ya, Red Fish, Red Fish ta warda ariba bo, e ta keda na Orange Plaza, ya, number di telefon 280 66 66, nan ta yama bo bon bini awor aki pa bo bin saboria un bon kuminda, un kalkó krioyo, no solamente un kalkó krioyo, pero tambe un bon piská hent'é, un piská Na mochi, na filet, kalkó, krioyo tambe, a. Pasa un rato nos ta warda bo awor aki na Red Fish ku ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza, 280 6666. Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Einan bo ta haya tur mainta for di Diosunor kaba, bo kuminda, aros, E kòkinan ta prepará tur kos, anto bo dilanti e ta poní den un manera un bufé, anto nan ta saka e kuminda pa bo, kuminda fresku, sabroso, dushi, anto bo ta haña kòt small, beef kòt small, chicken kòt small, pig, galiña hasá, pork chop den sous, tur esei nan ta prepará pa bo aya na Aruneis. Wendy's tin su salada, su baked potato y tambe su sandwichnan y tambe e galiña hasá. Bai awor aki na Wendy's cu tin drive-thru y restaurant ta warda riba bo. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Sí, ta keda na Coral Plaza. Um, awe djaranson, nan tin e sopi pa bo, promé ku tur kos den e special. I despues bo por pidi eh, pasta pene bolognesa of chicken sweet and sour, ya? Esei ta e special. Pero, pero, tambe nan tin un menu di seafood. Sí, ku kabaron, Filet di piská, mochi di piská, e aros de mariscos, tur esei nan tin pa bo pasa bishita nan un rato. Eden Garden Coffee House, shete ora i mei kaba, bo por bin desayuná aya na Eden Garden Coffee House, saboreá un kòfi, Kuminsá bo mainta ku un reunion einan, un meeting, un un e lugá pa bo meet tambe, topa un hende, bebe un kòfi, kòmbersá un rato i sigui bo kaminda, desayuná i sigui bo kaminda. Tambe bo por haye, nan tin un sala spesial, un sekshon privá, pa asina bo tambe por tene un reunion Aya i nan ta sirbi bo tambe bo kòfi, bo te, bo desayuno i awor aki tambe nan tin bo lunch pa bo. Bo kuminda kayente ta warda bo, bo lunch awor aki na Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat banda di Carquest. I djadumingo nan tambe nan ta habri, djasabra tamen tur dia nan ta habri pa sirbi e pueblo. Subway, kome dushi, kome saludabel, eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway ku tei tur kaminda rònt di nos isla, eat fresh, eat healthy. E sòp E salada i e wrap ta warda riba bo. Café Marilí, Cuminda Crioyo, Cumindanan Rubiano, 583 1889 pa bo cuminda crioyo, bo stoba crioyo, net pa nort di e retondo di Ponton. Marina Pirata ta habrí seis or djatardi pa bo bin dinner, saboreá un dushi piská aya na Marina Pirata. 585 71 50 t'e number di telefon di Marina Pirata pa asina abo pasa saboreá bo piská, bo kalkó den oyster sauce o bo garlic bread ku siboyo sabroso. Tur esei na Marina Pirata. Seis ora ta habrí i ta warda bo. Aruba su loteria ta keda parti plaka. Kora bon ku awe ta dia di Loto sinku, anto Loto sinku tin un premio di 170.000 florin pa awe pa bo. 170.000 florin. Amba kumpra di mi kaba pa un par di draw, kuater draw mi a kumpra pasobra djawoki na delante kuater draw mi a kumpra pa mi ta den wega konstant pa mi pasa kada ratu tur tur dia kumpra. Anto e ora ei mi a kumpra tambe loto di dia. Ya, dor ku ta kumpra kuater drò, loto di dia ta tur dia, m'a kumpra dies drò, ah, dies sorteo m'a kumpra. Anto e premio ta 52.000 florin pa awe. Eh, of no, 62.000 florin, 62.000 florin. Tambe djabièrnè awo, ya, bo por gana 650.000 florin. 650.000 florin bo por gana ke Mini Mega Plus I kòrda ku loto ta bende katochi tambe, katochi, Lucky Tree, Multi X, ya. Tur esei nan tin pa bo, Lucky Tree, katochi, tur esei nan ta bende bo ku Aruba su loteria. Marichi Printing ta lugá kaminda abo por print e shirt ku bo kier. Si abo ke print shirt, awèl na Marichi Printing nan tin tur size i tur kolor di shirt. Esei ta na Marichi Printing ku ta warda bo, ya, tur size i tur kolor di shirt bo ta haya na Marichi Printing, a. Sí, nos ta borda tambe. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Yama nan pa mas informashon. Hardcore Fitness Center ta habrí di sinku or di mardugá te ku dies or di anochi di djaluna pa djabièrnè. Djasabra nan ta habrí di seis or di mainta pa sinku or djatardi. Djadomingo di dies or di mainta pa dos or. Ke men tur dia bo por bin train bo brasa, bo pia, hasi cardio, train bo chanchan, triceps, biceps, delaste un kos bo por hasi na Hardcore Fitness Center. Hasi bo ehersisio ta importante. Kushina di Tuku ta keda na Bubali, pariba di Chen. Einan e ta keda. Nan ta warda bo na e momentonan aki pa asina abo, ya, pa asina bo saboria bo special ku nan tin pa bo. Bo sa kiko nan tin pa bo awe? Un bon sòpi di karni ku funchi. Sòpi karni ku funchi. Bestia chikito stobá. Si bo ke kome bestia chikito stobá, sòpi karni, frekadèl, ya, balchi piská den sous krioyo, frekadèl den sous krioyo, grouper filé den sous krioyo, bakalau, steak a la plancha, pechi galiña a la plancha, awor e ora bo tin ku sali na kareda bai awor bai buska bo special na kushina di Tuku ku ta keda na Bubali pariba di Chen. Na number di telefon hasi bo pedido. Sinku seis ocho, ocho sinku seis seis. Sinku seis ocho, ocho sinku seis seis ta e number di telefon di Kushina di Tuku. Sha Wilson Moore tambe ta warda bo. Sha Wilson Moore ta tend bo glas di auto preto preto, ah, manera bo gusta pa bo kore ku niun hende ta wak den bo auto, ya, i ta proteha bo tambe di e solo kayente. Tur esei. Tur esei Sha Wilson Moore ta hasi pa bo. Nan por tend bo glas di oficina frosted of preto of tambe nos ta pone e seat cover, bisti bo sientonan di auto cu bo seat cover. Mescos tambe mi kier acorda bo cu nan number di telefon ta 737 3939 pa mas informacion. Anto nos grandinan adulto mayor ta haya extra descuento. Esaki ta un amor cu Sha Wilson Moore Tin p'e pueblo di Aruba, pues nos nos grandinan, anto nan ta haya extra descuento na Sha Wilson Moore. Probecha! Bingo Aruba ta keda parti placa y nos a drentando fin di aña. October a drenta ruman, nos ta sinku di october. Ya caba nos a cuminsa sinti e ambiente di fin di aña drentando. na Aruba. Ta p'esei mi kier a bisa bo ku Bingo Aruba ta rifando un outo pa fin di aña. Kumpra bo karchi bingo na Setco Boulevard, Setco Esoville, anto wak pa djadumingo bo ta hungando bo bingo kuater djatardi kaminda nan tin mas ku 30,000 florin na premio djadumingo awo atrobe, ya. E premionan dies wega tin i abo por ta den wega tambe. Kas di mi chepa ta un kas Un hogar pa nos grandinan pasa un rato, un un momento, dianan, anochi, dushi, trankil, ku bon kuido profeshonal, ku hendenan diplomá, un dushi ambiente, bon kuminda balansá, aktividat diario, fisioterapia, bishita di dòkter, medikamento na ora, un ambiente dushi i trankil. Esei ta kas di mi chepa. Ke men si abo ta un un dje personanan grandi, ku ta buskando un kuido òf abo komo yu kier un kuido nèchi i dushi pa bo mayor, awel e ora ei bo tin ku hib'é na kas di mi chepa. Shete tres dos tres tres seis seis 732 3366 ta e number di telefon, 586 2041 Tambe bo por yama. Sizzle ta keda na Gloria. Kora bon, Sizzle ta keda na Gloria. E ta un restaurant ku ta habrí awor aki pa bo bin saboriá bo lunch i bo dinner. Ke men nan ta habrí diesdos or di mèrdia te ku dies or di anochi pa abo bin disfrutá di un dushi kuminda aya na Gloria. Djis wak e imágennan aki, e ta bisa bo tur kos kaba Kon dushi i sabroso bo por pasa saboriando bo keshi yená, bo chicken Caesar salad, bo sopi batata, bo carne asada taco, bo garlic shrimp i seasoned salmon. Tur esei nan tin pa bo, pasa bishita nan, nan ta warda ariba bo aya na Sizzle na e momentonan aki pa bo bin lunch. Tambe Aruba. Nagico ta den campaña all the way, all the way cu nan campaña di World Cup, ya, e Mundial 2022. Anto abo ta bay sigura bo propiedad y bo contenido di bo propiedad Anto e ora ei abo ta partisipá tambe pa bo gana un Samsung. Ta djis sigurá bo tin ku sa bo sigurá bo propiedat etsetera. Si algu sosodé bo konan ta kubrí ku seguro di Nagico. Anto e ora bo tin chèns di partisipá pa gana den un Smart TV di Samsung 65 inch. Bo por yama nan awe pa mas informashon na 588 7000, 592 3378. Um, e Comedy Takeover ta djabièrnè awor. Abo tin ku reservá bo ticket pasobra e ta bai ta e ta bai ta den um, Renaissance Convention Center. Ya pa ocho or e ta kuminsá, bo por reservá bo VIP table na 641 1444. Setco Boulevard i Setco Esoville ta bende bo ticket pa 55 florin. E crème de la crèmenan, e mihónan, e mihó komediantenan di Kòrsou, Pachi Damon, Bosquiri, Chòkòi, Lòlòi Ejan Boy, Encho, tambe ta bin e diva Cynthia for di Kòrsou, di Boneiru ta bin Dudu i Enfrent, tambe di Aruba lo tin Bashaka i Tyson, tur hende riba e senario pa pone Aruba hari. Buska bo ticket trempan Ya bo sa pa bo ta den e show aki ku ta dia shete di òktober djabièrnè awo. Em Kampion tambe ta warda bo, self service, nan tin piská kòrá i chicheibi. Piská kòrá di plato, ya, e piská hent'é, ayera mi a mira Patrick ta barka un piská kòrá kompleto i nanan, el a kom'é, el a krak e kabes tambe, el a morde e kabes dje piská ku tabata bon hasá. Anto e ora ei abo tambe por hasi meskos ku Patrick. Kome bo piská, kòrá hasá, nèchi anto na kampion bo ta hay'é skamá kaba, habrí, limpi limpi pa bo hasa na kas. Piská kòrá di plato na kampion. Bai buska di bo pa asina bo saboriá bo piská. Nan tin checheibi tambe. Sea bo ta wak e saku bo ta òf hent'é Of na mochi cortá. Wak cua bo ta haya, tur dos ta huntu, bo ta wak e saco, aunke mi kier checheibi hente, mi ta bay cu mi checheibi hente ya habrí caba. Mi kier piscá checheibi cortá na mochi, den mas grandi, cortá na mochi, tambe campeon tine pa bo. Si boyo pica, temperá, bo ta hay'é. No tin pandushi, maña mainta tin pandushi cayente. Bo bin sheto di mei, bo ta haya bo pandushi cayente ya, moli moli na Campeon Self Service. Asina ta prepara bo. Pascal, con cos ta amo? Nos ta den e lucha, ruman. Ey, brother, bo partido ta campañando. Ma ripará. Nan ta, ami sa kiko a pasa nan. Pero. Segun mi nan ta wardando pa no haña e kabei bintiun di òktober. Nan ta warda, nan ta preparando. Anto nan a kuminsá prepará, mi ta ripará kampaña, mi ta ripará e websitenan ku ta afiliá na gobièrnu kuminsá pone propaganda di. Stabil ku mep. Stabil ku mep. Ami sa kon stabil nan ta. Pasobra ta un partido ku a anunsiá reforma fiskal, reforma ke men ta kambia un sistema A pa B. Asina nan anunsiá. Nan a gana dos aña ta prepará e e señora di belasting a bin aki den mi sinta konta kon nan ta bai reformá belasting direkto pa Nan a prepará indirekto, ku gobièrnu, prepará ku konsehero. Hulanda, ku ken, ku ku koho, ku ku TWO, ku tur. Anto despues ora ku ta sinku pa diesdos nan a anunsiá un oumento di BBO. Esei no ta reforma, e ta un oumento di BBO. Medida a subi. Kora bon, nan a bin haye Ke men nan a bin haye stabil bo ta, nan a ruman. bin haye BBO na 2017 na 3%. Nan a sinta, nan a bin ku diabel den gobernashon ku un rabia den nan kurpa, nan a koye BBO his'é. Nan a nan a chèrcha avp, bisa si bo sta kòrda. Pasobra nan di, pasobra avp di e ta bai eliminá BBO. Bo sta kòrda e koi? Anto e ora ei avp a logra kòrt'é na 3%. Un medida ku a mep a bin kuné. Mep a bin ku medida di 6% di BBO. Pa mi konta boso historia, pa boso sa kiko ta enserá. Mep a bin ku un BBO di 6%. Despues, avp a kore un kampaña ku nan ta bai eliminá BBO. Nan a kòrt'é na 3%, nan a kòrta 50%, nan a eliminé totalmente. Dikon nan no a eliminé resto? Pasobra nan a ripará Ku ora ku nan a eliminá e 3% pa kuminsá, e preisnan no a baha. Anto e ora ki nan a bisa, nos ta laga e 3%, anto nos ta duna un un reparatietoeslag na esnan ku ta tin ménos entrada. Nan a pone un schakel, anto dependé kuantu bo ta gana, anto bo ta haya un reparatietoeslag den bo sèn, anto e doño di trabou ta por deskonté for di belasting. Esei ta loke nan a hasi. Pero na 2017 avp a sali e partido mas grandi, pero mep a forma ku diabel. Nan a forma ku nan enemigo ku awor a bira e tempu a bira amigo pa nan por haya stul. Anto e ora ei mane ku nan a sinta, nan di ku nan ta bai goberná sin medida pasobra ta esei mep a kampañá kuné. Sin medida, nan conoce e situacion financiero di Aruba, tur co, y nan a bin, nan a dal e pueblo un cos sin vaselin. Klap nan a klap e pueblo sin vaselin. Anto nan a coy e BBO hise na 6%. Nan a bin cu mas medida, nan a bin cu BAVP, nan a bin cu yen medida riba e pueblo. Anto awe, ya, awe, cu nan ta bay hañando, nan ta prepara, nan sa unda nan ta para cu e, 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 cu e, cu e me coy? Aanwijzing? Aanwijzing. Nan no sa unda nan ta pará, nan a kuminsá kampañá ku nan ta un partido stabil. Pasobra stabil. Nan ta asina stabil ku nan a dobla di e e e BTW ku nan a bai e ora ei pa un oumento, oumento di 1% di BBO. Ke men en bes nan pone ku nan ta stabil, nan di ku pone ku nan ta moli moli. A Mep moli moli. Nan pone ku nan mester pone ku mep ta stabil paso si bo ta stabil anto e ora di tanto luna un aña dos aña di preparashon pa bo btw di un anochi pa mainta bo ta bira dobla anto bo ta anunsia mientras ku ya Geoffrey bisa kiko ta kiko e a banda dies ora di mainta. Roman ami ta sinti ku ta nan dos e un problema duzi duzi ku Geoffrey. Ami ta sinti, por ta mi ta robes, ta sinti ku Geoffrey ta un tax lawyer, e ta un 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 hurista, un fiskalista. E sa su stof. Dus ta un hòmber ku a studia leinan di impuesto. Fiskal. Meskos ku señora Evelyn Wever Croes tambe ta un fiskalista. Geoffrey ta un fiskalista. Duzi Duzi no ta fiskalista, e ta un hurista. El a studia lei general. Pero Geoffrey, meskos ku Evelyn, a studia lei fiskal. Dus Specifiek belastingrecht, aunke mester menciona cu Geoffrey y Evelyn des a studia hurista tambe, ke men nan ta abogado y fiscalista. Bo tin cu duna nan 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 respet. Duzi Duzi ta hurista, punt. Oké. Anto e unico cu mi ta bisa personalmente, mi no ta pa defende Duzi Duzi, pasobra mi no haya flor. Mi amigo haña flor, ami no haña flor. Ami e tin un krans pa mi, so. Pero mi ta rabia ku mi brother, ami ta bon, awor e ta rabia ku mi. Anto e otro banda entra bia mas. Pero e berdad mester bisa si, y nos ta ey pa bisa e berdad. Te na hues nos ta gana, pasobra nos ta papia e berdad. E berdad ta cu mep a anuncia BTW, Raiz a keda man cruza dos aña, anto na final bin bisa cu nan no ta nan no por nan no por biba cu BTW, nan kier BBO. Esey ta un acto cu mi ta haña cu Geoffrey y Ursula faya. Mi ta bisa e flat paso mi no debe niun, niun debe mi. Mi ta tin mi tin motibo di gaña ni mi tin motibo pa defende mep ni Raiz, pero si bo ke duna mep razon, berdad ta nan a anuncia e reforma fiscal cu ta bay bira un BTW, nan a haña critica, ami ta cora comercio bisa BTW ta malo, BBO ta bon, e tambe ta cu bisa su comercio tambe ta hunga flip flop, comercio tabata contra BTW, comercio ke reforma, ke pa gobierno haña mas cen, pero niun hende, tur hende ke bay cielo, pero niun hende no ke muri, pa bo bay cielo bo tin cu muri mi ruman. No ta posibel bisa, ban reforma, anto ora gobierno bin ku BTW, no, e no ta bon, pasobra ta bira mucho mas plaka, ta bira mester kuantu por siento, diesocho ta diesnuebe. Komersio tin mil motibu pa ta kontra. Ora anunsiá ku ta BBO di bira, e ora e komersio papia bon di BTW. No, ban BTW, BBO ta malu. Komersio tambe un wega. Bo tin ku disidí ki unda bo ta pará. Ta kòrda tempu e komersio bisa, na Aruba un schakel. Na Aruba un tin schakel, pasobra mi ta kumpra un martiu, e ta bin di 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 container pa mi lugá. Un ta pasa mei mei pa un martiu. Pa un martiu no, pero pa hopi otro kos tin schakel. Pero e tempu e bisa no, un tin schakel. Awor di repente tin schakel. Ke men, politica a siña nos ku kon no ta kambia. Pero den e kaso aki, Mep a anuncia BTW a haña palo politico pa BTW, Raiz a keda den neutral, laga e auto bai un tiki dilanti un tiki patras, na final awo Raiz a haak de knoop door bisa nan no ke BTW, e no ta bendibel, e no ta kiko, anto nan a bai ku BBO. Si bo skucha e konferensia di prensa di señora minister di fiansa, señora Xiomara Maduro, dia ku el anunsiá BBO, òf ku mi empresa anunsiá BBO, si ku señora minister Dushi Dushi tambe ta tei, el a bisa ku no tin sosten polítiko den parlamento pa BBO. Awèl e ke men rais. Pasobra mep no por ta, ta mep a bin ku BTW. Ta kon mep no ta bai sostené den parlamento? Ken den mep no ta sostené? Ke men Raiz no ke BTW. Pero kiko Raiz ke anto? Mi ta haña Raiz a tuma un desishon kinan fastioso, nan a rèk e kon muchu largo pa na na kaminda laga anto horka mep. Pero bo no por rabia ku Raiz, bo tin ku rabia ku mep. Paso abo a laga Raiz horka bo. Normal mep ta kustumá di horka partido chikito, nan a haña un partido chikito wo horka nan. Paso awo Van Huffelen, e staatssecretaris, un ta deal ku Geoffrey, en ta deal ku Ursel, e ta deal ku bo komo men fin. E ta deal ku men pres. Dus awo a boso a keda mal mirá ku Hulanda, boso a keda na malo ku Tweede Kamer, boso a keda na malo ku gobièrnu di Hulanda, Raiz a keda bon bon. Raiz a keda bon bon, anunsiá departamento nobo, Directie van Ouderenzaken. Anto bosnan ta den guera ku henter pueblo paso problema ku BBO, BTW, ku ora bon hendenan di dem, hendenan di Directie Financiën, mi amigo Guito Cruz akinan di di Directie Wetgeving, hendenan ki traha incansabel pa traha ley di BTW. Pa na final Geoffrey bisa mi no ta tum'é. Mi no tum'é. Anos ta tende ku Minister Dushi Dushi i Minister Geoffrey E keskes ta basta grandi. Basta grandi ku segun mi nan ta ni papia ku otro. Pero esei ta nos fuentenan for di kokolishi, pasobra nos tin hende den kokolishi, no? Nos tin hende den kokolishi. Anto e ora awoki, komo ku koa medio chòria pa nos papia idioma di pueblo, e porko su rabo a krul, awo diripiente tur parlamentario, tur minister i e medianan afiliá na gobièrnu, pasobra bo tin e wèpsaitnan di notisia, Ku no ta website di notisia, ta website di press release di gobièrnu. Nan tur a kuminsá pone stabil. Klaro, nan tur ta riba payroll. Dia bosnan mira un banner ku ta bisa stabil ku mep riba bintikuater ora dòt kòm, bosnan por hura pa e Manuel de Andrade ku ta su tata defuntu. Manuel da Luz Cabral de Andrade. Of bo por hura pa Lawrence Jacinto Pasquel ku ta mi defunto tata ku ta paga na paga. Dia bo mira un banner di mep ta paso nan a bin paga kinan. Anos no debe mep niun fabor, mep no debe nos tampoco. Y niun partido no debe nos y nos no debe niun partido. Paso nos a dicidi cu nos ta ke pueblo. En nos ta bisa bo e berdad. Awel, e gainan aki, tur e hende bo stabil cu mep, paso nan a bende nan alma. Y nan sa, e e noticia na e website nan sa, cu ora mep bay, nan ta bay hunto cune, paso mayoria di nan ta riba payroll di gobierno. Nan ta cobra cerca gobierno. Aki banda no, aki banda nos ta cero, cero. Gobierno ta gusta nos, no ta problema. Nos ta drumi bon tur anochi. Cu gobierno gusta nos of no, nos ta pega soño y drumi. Pero e otronan, cero. Ora bo mira un propaganda di gobierno akinan, pasobra gobierno paga. Pero ta masha poco esa pasa. Pero en todo caso, esun di BBO ki Speed, e ta bai bira un problema y mi ta sinti cu mi no sa te unda cu nan ta bai wanta entre Geoffrey y y y minister Dusi Dusi, pero e ta un problema si y mi ke bisa bo cu nan no ta reforma. Loke mep a hasi awor ta oumentá. Ku e impuesto aki gabinete Wever-Croes dos a spera di por saka 500 mion, mei bion florin di belasting for di ekonomia. Awor ku 6% na BBO, BAZV i BAVP ta produsí 430 mion den kada di pais Aruba. E oumento di 1% lo trese mas o ménos 70 mion adishonal riba kuenta di Departamento di Impuesto DIMP den aña 2023. Na un prinsipio, e akuerdo ku Hulanda tabata pa reformá nos sistema fiskal. Ta kambia di belasting direkto pa indirekto i lo subi aki i suavisá aya. Pero de fakto, dos aña di negosiashon i preparashon a kai na awa ora ku polítikamente mep no a logra konvensé rais riba e tema. Pa no pèrdè kara ku Hulanda a haña un i haña un KB pa no kumplimentu, a disidí di tuma e kaminda di mas fásil dor di oumentá BBO ku tur konsekuensia kumulativo. Pues e e Otro aña, si tur kos bai bon, e BBO di 7% aki ta bai trese i produsí 500 mion florin den kaha di gobièrnu. Hopi plaka. Anto boso keda pa ke? Abo e ami. Nos tur. Nos tur. Nos tur, pasobra di nos tur nan ta bai saka mei bion florin. Awor, mi ke bo komprendé un rato pa bo ta na liña ku nos. Kiko ta, pakiko kere reformá? Hulanda y expertonan ta bisa un grupo na Aruba no ta cumpli cu belasting. Nan ta yam'e compliance, cumplimento. Nos falta cumplimento. Na Hulanda e ta halto, aki banda den Caribe Hulandes e ta bou pasobra hende no ta paga belasting. Ken nan ta? No sa. Hendenan cu tin negoshi, hendenan cu tin otro entrada, ta ta ora bo bay cumpra den un negoshi cu nan no nan no punch in, nan cobra bo cash na bo cash, ta cuminda pa no paga belasting. Ora bo bai na un negoshi ku ta bisa, no, nos ta tuma, nos ta tuma debit card, nos ta tuma kaartje, cash so. Ora un negoshi ta cash, kuminda pa no paga belasting. Awel, tin un grupo na Aruba. E grupo ei, nan ta kere haña dor di bin ku BAZV aan het grens. Dikon? Manera bo importá algu bo paga belasting kaba. I nos ta importá mas ku 90% di loke nos ta konsumí na Aruba. Ke men bo ta pone aan het grens kla. Tur hende a kumpli ku ke òf no, compliance ta bai sky high. Awor, dor di oumentá BBO, bo ta bai kastigá esunnan ku ta kumpli. E kumplidó. Anto esun ku no ta kumpli, atrobe ta bai keda sin kumpli, pasobra bo no ta yega na dje. Ke men, des de facto Speed, ku e lei di Geoffrey i Minister Dusi Dusi, nan ta bai kastigá tur hende ku ta kumpli. Pasobra e kumplidó ta kumpli kaba. Bo ta bai dal e 1% mas. Anto e no kumplidó, e non-compliance, ta bai keda sin kumpli ke tu bai. Ke men kiba regla, kiba reformá. Bo haña bo fair share, manera Nel tabata bisa tempu Nel ta ya. papia di gobièrnu gana su fair share. Nel ta dal e na ingles, pero ta komo su mama ta biba otro be? Kashero. No, mi tata di kashero. Nan ta Siri, Siribana. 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 Na Siribana, ku ta den Porti Kashero na Santa Cruz. Siribana ta e wari polis di di wari polis bieu di Santa Cruz. No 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 uno ta rijbewijs. E wari polis bieu uno ku ta tin telefon Dabian públiko. ta biba e banda nan. Dabian ta biba den bandi. También ku tin telefon públiko e tempo bo por bai usa telefon por nada. Einan na un kas aki, bo bo lora, einan ta. Mani fayan, mani fayan. Mani fayan. Awel, bo ta pasa dilanti fayan ke ta bai, lora, bai e kaminda, e ora bo tin ta siribana. Bo ta mira tereno ku ku Benny Sivinger a a a ekstendé pa nan pa nan por planta? E ta siribana. I nan. Señora defunto, señora Felipa, mama di Nel ta biba. Anto si bo sigui un tiki mas stret, lor na ban robes, e ora bo ta bai Cashero. Einan mi tata biba, Cashero 32, 33, esaki bai riba ainda mi tanta ku ta yama na radio tur dia ainda bibi banda, e ta bibi nan. Cashero 33, 32 nei. Awel, nan ta bisiña. Anto na na Siribana nan ingles ta nan ta bisa fair share. Nan ta bisa fair share. Bo comprende? Ke men Nel ta bisa gobierno ta hasi un fair share. Awel Nel ku e aumento di BBO aki ku bo partido bin kuné atrobe nos no ta bin haña fair share. Abo a introdusi BBO ke men. E ku Nilo, no lubida Nilo. Nilo ta tata di BBO na I Aruba. Nilo ta e ke tu bai. I Nilo ta e ke tu bai i nan a bolbe aumenta BBO. Ke men Nilo ta para na kuna di tur impuesto pa e pais aki. Mi ke men Nilo abo merece un premio. Nan mester duna Un un estatua. Un estatua. Un style di bo mes al estilo Hitler. Estatua. Bati pueblo ku medida. Bo ta bon den bin ku medida Nilo pero mi ta mira bo ta baha gasto di gobierno. Bo ta un pensionado ku ta sinta ahi dentro. I kobra ke tu bai pero bo no ta bisa dushi dushi ey Baha gasto? No, oumentá entrada. Esei ta fásil. Esei bo mester bai skol Bo mester bai p'e, Nilo. skol no, bo no mester bai skol. Ken ku ta ta oumentá entrada, pero baha gasto. Anto baha gasto di un forma korekto. No manera bo ta hasiendo overtime ku hende ta dal hende mata, un tin polis, Ruman. un tin hende pa duna lès na skol, Pas. un tin imigrashon, un tin duana. Awe ta un hende tin na salida di di mericano, un hende na salida di local, di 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 no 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 internacional. Nilo, tremendo boso ta den cortament di gasto. Un miembro di inmigracion trahando na na salida bani pariba, un trahando bani pabou na mericano. Bo ta kere cu ta normal? Keremi, bo no por castiga e trahador tampoco. Pasobra nan overtime a yega na cuarenta y ami ta bay traha pa time back. Pasobra bo no ta bay duna mi e time back pasobra e ta bira cu despues cu mi por traha pasobra no tin e ora ey a boso mes hay un chens boso bay sinta y nanan pasobra boso ta bon pa biaha haci dushi core den auto grandi biaha haci esaki gosa riba pueblo su custia pero bosnan prioridad ta robes. Pasobra awor ki mester hende pa traha, migrashon un hende, mi ta puntra how kon e por e por deal ku e kos aki, kiko e ta hasi pasobra e e tambe e por yama su amigu inspekteur Rocco Chong ku tabata ta tambe den e leiding di kuerpo polisial, anto e ora e wak kon bo por regla e kos aki pasobra polis no tin hende. Manera bo bisa, tin un gai ku a dal hende mata, nan por detené pasobra tin hende pa kuid'é na hospital. Mester warda e sali pa nan tira man riba dje. Bo tin migrashon, bo tin brandweer. Ruman, Dios par nos. Ami ke sa si airport na altura di e weganan si tin sufisiente hende na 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 Tango, na Tango no, na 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 Oscar. Oscar, na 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 Sabana Berde ku hende pa pa kos. Ami ke sa. Pero mientras tanto mep ta kampañá ku nan ta fuerte, nan ta Stabil. stabil. Stabil ku mep. Pero ami segun mi nan no ta stabil, nan ta debil. Nan ta mas débil di loke nan ta kere, pero ora ku bo ta débil, bo tin ku promové ku bo ta stabil. I nan ta sperando ku un ora pa otro nan ta kuminsá kampañá. Wak, tur partido ta na soño. Rais no ta kampañando. So probablemente Ursel lo bai riba lista di mep. Ya, e tabata einan promé ku el a lanta Rais. Partido, ku yama e otro ei? Partido di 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 Marisol, mas? Mas. Mas no ta campañando. Accion Boso nan ta na 21. soño. No ta cam No. Accion 21. Boso tur ta na soño. Avp tambe na soño. Boso tur ta na soño menos cu mep ta campañando caba. Y mi por bisa bo di berdad, pasobra mep a traha su jingle caba. A boso sa! Mep su jingle ta kla Aruba. Tin jingle? Pulaga mucha! Hesus! Mep su jingle ta kla dia bieu brother. Nan a trahe wak, nan a manda mi, anto nan di ku mi, e e e nan di ku mi ku segun nan e ta den un studio grabá pa trai Top FM den un pida kurá bou mat di kuihi. E tras nan a grab'é, nan tin un studio tras. Hende a bisa mi, Ami ta tei, mi no sa, pero e jingle, e jingle di mep ta kla. Ke men, pa bo sa ku e jingle ta kla, nan tine kla kaba, anto mi ta bai los e jingle aki eksklusivamente aki den Enfoke. E jingle. di mep ta kla. Rais, wak e bon. Wak e bon. Mep ta kampañando stabil. E Nan yama. tin un jingle, bosnan no tin nada. Grabá den Cabrito Studio, pa bo sa. Un ta kualke studio no. Anto Edmond ta producer. E ta producer, hisa baha, ha, hisa kinan, baha einan. Ronga kinan, baha einan. Pasobra bo mes sa, nan tin un studio, te ora e, nan ta bisa mi ku ta den studio einan ku si hende a pasa e banda nan a skucha. Nan a skucha manera e grabamento di jingle. Anto e ora nan a graba skondí, anto nan a mand'é pa nos. Pero ata e jingle pa bo aki Aruba, los e pa mi! Ah! Esaki djis un tiki di e jingle di mep pa e siguiente elekshon stabil ku mep. Pa bo sa, un ta wega no. Aki di wega, aki ta kos kompleto. Ah, nan jingle ta kla grabá den Cabrito Studio, aparentemente e hende bisa ami no a wak. Antigo Edmond ta resta poko sèn pa e por a traha jingle. El a resta un tiki, pasobra ku tur e plaka di gobièrnu parse ku su famia kumpra Hotel Central, no? E primonan. Kora tempo ya na traha plaka pa pa choler biba den. Awor nan a kumpr'é. Ke men no esa esa esaki tur famia ku ki ora mep ta na mando nan ta koroná. Manera mep baha nan ta kasi bai bankarota. Ban wak kon ta bai e biaha aki. Pero tin tin invershon grandi den e famia ei. P'esei nan no ke pa gobièrnu bai. Pasobra si gobièrnu bai tur kos a pega. Nan ta lijme, bison ket kuné, crazy glue, kiko por. Pasobra nan tin ku wanta, pasobra nan ta biba riba kustia di gobièrnu. Pero ban mira kon ta sigui nan. Bo wak un dies aki ta bira, bo wak Hotel Central ta kambia, ya bo sa kiko a pasa. Kaya ta papia ku tin shu, Kaya ta shu, papia. shu, shu, nan tin, nan tin, kome, bo ta shumel, shumelmento ku, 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 Shumelmento. ku, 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 ku drechament di skol tambe, ku ku, nan kita koffie day away, tin un grupo ta handle e, aparentemente ta kai bou nan. Tumamento di werkse tambe. Mester wak koe bon, mi ta wak si. Mester bai check e Esei ta tumamento di kaya werkse. ta papia kamen. Nos ta bezig wak boso kaya nechi nechi ruman. By the way, el a pone un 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 aviso ku el a felisitá tur e e e e dosentenan òf ta kiko? Lugá el a pone felisitá tur, el a haya diesun like. Anto den diesun like den un di nan ta su chauffeur mes. Hopi Anto, bon amo, amigo, bo ta despues popular, popular, tanto- stabil. Ba, despues cinco ora ku bo a pone, nos tin 1500 docente. Anto bo a haya diesun like. Ke men bo ta hopi hopi gusta. Despues di cinco ora ku bo a pone e post of e e koko bo a traha felicitando e maestronan ke kone, bo a haya diesun like. Anto mi ke sa bo haya un man yen di share. Mi ke sa ta di un di e kone. Wak si bo ta wak no, e e bo ta bai wak Aruba, ora nos a papia nos ta pone pa bo wak tambe. Ok, Feliz Dia Mundial di Maestro. Ate aki, sinku di oktober, awe. Ok, Andy Cruz. El a pone kiko ta pone? Feliz Dia Mundial. Mundial di Maestro. Ku hopi aprecio, masha danki pa boso e bunita trabou di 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 educa nos hobennan. Ke men esei e ta. Wak el a pone potret, esa e gran cos. Anto awor ku bo ta zoom e pa mi mas abou, anto el a haya un comment, sero share, djesun like. Ya? Anto Alvin Wever, ku ta su koordinador, su kampañador i su shofèr, ku a rabia bia pasá paso e di ke ta bin, el a sali for huurcommissie, e di ta bai traha direktamente bai bou Andy. Loke Andy a lubidá riba dje, el a rabia, el a Bon, grita. Andy traha DJ, traha di, traha sound pa Bati henter muziek. kampaña di mep di Andy. I Edmond, ki ora tin un fiesta, ta DJ Alvin Wever ta tur kaminda. Ta tur kaminda ku su vèn Ku yega su vèn, awel e no haya trabou, el a rabia. El a rabia, se en haya, en bira, en bay ter beschikking. Juist. Finalmente. E haya su 25%. Juist. Finalmente nan a regl'é así. Pasobra awor e ta chauffeur, anto e ta un di esnan ku a like, i ta djesun like tin un comment, anto kuantu ora pa mi, wak pa mi kuantu ora tin kaba ku el a pone koi, pa e pueblo wak no, pasobra e pueblo mester wak e kon aki. E ata e tambe ta gusta bil. Ate aki. Cuanto ora tin? Awor nos mostraba rua. Esaki ta cuanto ora pasa? Seis ora pasa. El a pone. Esaki ta, esaki ta live, no? Seis ora pasa Andy a pone. Awor wak cuanto like tin pa mi. Awor te awor. El a subi? Of e no a subi? Sikiera hende di enfoke por. 12! Ke men, Un, un mas. ora. Un hende mas di enfoke a disdi di like. Di like. Ke men e ora ei, mi ke segun mi, mi kolega a like. Si el a like djis pa pret. Anto hala pa mi wak kuantu comment tin. Hala mas aki banda pa mi pasobra pueblo mester wak kon aki kon popular un comment ke tu bai. Hermano, saka bo konklushon abo ku Edmond, ku Sandra, Ku tur ku tur e plaka ku bos tin den den marketing. Ku bosnan a ripará ku ruman bo popularidat ta nul koma nul. Mihó bo sigui bishitá kas di hende pasobra bo ta un hòmber ku a bati riba bo pecho ku bo tin shete yu ku tres muhé ke men bo sigui ta wan tres porta anto handle bo kos. Ya bo sa. Anto un di nan ku a a a Hesus un di nan ku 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 ta on on kuné ta ta ya bo sa ta ku pero hopi promesa. E awor ki e van, e e truck di di Andy ta pará dilanti Hotel Central. Anto nan tin nan trabounan di construccion andando. Ata Alvin ki nan nan pone mi wak. Alvin ta campaña duro han cu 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 esaki ta e guy DJ cu a like cu ta e chauffeur, e coordinador, chauffeur di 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 nos amigo Andy Cruz. Stabil, DJ Alvin Stabil. Hopi bon. Andy, bo tin un bo tin un hende bo tin bo tin cu duna e guy un aumento di salario pasobra el a like bo post E ta number Pasobra e ta number 12. Bo tin 12 hende ka like, e ta number 11. Anto e otro tur ta bo famia ku bo trahadornan. Ruman, loke mi ke splika boso, bosan ta no ta keri den pueblo. Hendenan tin asko di gobierno. Boso no watch out. Boso di bia pasa un minister bisa nos, ah pa boso via hende no ta gusta mi. Ruman, no ta pa nos via. Un ta ami ta biba den kartera di pueblo, un ta ami a oumenta BBO, un ta ami a hasi ku den supermerkado tur kos ta karo, un ta ami a primiti mi ta baha gasolina tuma subié, un ta nos a bisi ku nos ta baha preis di awa i koriente nos a subié, un ta nos. Pueblo no a vota pa nos, pueblo ta mira nos, nos no ta politiko, bo no mester bringa ku mi, ami ta bai riba lista, ku si bo traha bon òf malu, Mark Benson paga mi un salario. Abo ta depende di politica. Aboso ta depende di voto pa bos tin trabou. Si no, awe bo ta na mòt ta hasi loke bo nunka a hasi tempu ayá, ta kobra un salario mini, un salario normal. Pero no, bo a bai den politica, bo a bira parlamentario, bo a bira minister. Awel, ora bo bira parlamentario ku minister, bo bira un politico, bo ta depende di voto. Asina ta. Nos no. Nos ta depende di likes ku views, un kos diferente. Pero e ta mara na plaka manera di bosnan. Pero en todo kaso esei ta e situashon n'e momentonan aki i ta ken a skibi aki? Anto anto el a skibi malo tambe pasobra esun ku a skibi p'e nan tin ku el a pone asta afó. Bubita. Bubi zoom e kohe pambe pa nos wak. Se bo ta mira mi kai riba dje wak. Mi kai riba dje bo tin einan? Einan ta manda mi aki. Nan di ku en bes pone bunita ta pone bubita. Esta vaina. Mata. Yen hende manda mi. Ye, esaki ta hende ku ta kobra 3, 4, 5 mil euro den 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 den. Feliz ku hopi aprecio pa e bubita. Hesus e! Zoom e mami, laga pueblo wak. Et ey, Edmond, ni p'e saki bon ta sir bon ta sirbi. Bo no por ni skibi pa bo ruman. Pa boso bubita trabou, ke men ta bobo. El a yama tur e maestronan pa bobo. Hesus i bubita trabou. No, Andy, bo merece un premio. Ami ta kere Andy na mester na bo dos trofeo. Un pa bo hañ'é awó i un pa por si acaso bo pèrdè, bo haña e di dos di bia, bo keda kuné. Ke men mester na bo un di sper. Pasobra hermano bo ta na wèrk i bubita trabou pa e maestronan. Mi ke men asta algu bo kier hasi pa bon. Alvin, drenta un rato den su sistema, drecha e koi pa mi. Drecha e, kita e bei por un N, e di dos bei, no, no e promé. Pa bo hasi robes tampoco, pasobra mi mester splica boso cu tene boso man crusa caminda, pasobra si no out dal bosnan. Ke men mester guia boso te final. Ke men e di dos B mester bira N, bunita. Ya? Andy, check cu bo hendenan. Sandrita! Sandra, bunita bo ta skibi B-U-N-I-T-A. Bunita. Pasobra den gobierno bunita tambe Bo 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 por imagina bo ku bunita bo ta skibi bubita. Mi ke men ta kon nivel di dom bo soporta. Mi bo pasa bani Sandra bis'é bo ta bubita, mi bis'é bo ta bunita Sandra. Te punto mi amigo e e e e e Rino Ali bo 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 por yuda nan bo ta bo hende nan Rino. Bo ta kere bo por yuda nan skibi bunita B U N I T A. Rino Ali Bunita. sinta den bo veranda ya na Palm Beach yuda nan. Yuda nan Rino por fabor hasi un hasi un manera bo ta mira ku nan ta skibi koi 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 increibel yuda nan pa nan por skibi bunita ta hende ku ta gana shete ocho mil florin pa luna pa skibi riba Facebook anto na ingles nan ta bisa you had one job to do one job i bo a desgracia. Ya. Asina kos ta bai ruman. Pero ora bo sa un chèns, anto sigui adjust e kòne, na final boso ke nos ta launch e e e ora ku e jingle ta full kla. Nos ta pasa pa boso por nada. Anos boso ta paga, pa nos ta pasa por nada pa boso. Si anos kusa lòs un tiki kaba di boso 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 jingle ku boso a traha pasobra boso stabil, hopi fuerte. Pero dal bai ku bo stabilidat. Shownan tende, bo sa ku awe ta hopi hende a stek riba nan glas no. Ey, nan a kuminsá bèk no. Ami sa ke pasa. Bo a tende algu? Mi no sa, nan a kuminsá. Mo ki forma yega ora mi yega trabou, mi mira tin hende a steker kinan dan. Tin mas hende haya, para ta nan aki. Aru Park a kuminsá traha aki. Aru Park kuminsá traha, anto nan a duna, nan a kuminsá duna parking warning pa esnan ku para malu. Mi sa kiko ta pasa despues si pasobra. Pasobra segun mi, mi sa si Jean-Marc tin deal ainda di takel wak, segun mi no. Pasobra ni plaka ni pa paga salario. Riba riba stef di pueblo nan ta awor aki ta paga salario di e trahadornan di di Arupark pasobra. Parse ku for di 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 Hulanda, for di departamento di Hulanda tin un idea pa pasa warda nos kosta, warda nos kosta, inmigrashon i Arupark pasa nan tur tres bou di KPA, bou di Kuerpo Polisial Aruba. Un idea no, un idea di Hulanda ta bisa pa skapa gasto Pasa imigrashon, pasobra imigrashon ta manda un yu sin mama. E kier a bira yasa, yen nomber, kiko. Awor nan ke pas'é bou KPA, warda nos kosta, nan ke pas'é bou KPA, anto Aru Park tambe bai bek, of bai bou KPA. E ta bou Aru Bus awor, nan ke pas'é bou bou KPA. Ta un idea, kòrda bon, no bai rabia, kuminsá zunda, grita. E no ta asina ainda. E no ta asina, ta un idea ku a a bin padilanti, a pensa riba dje. Paso tin mientras ku tin hende tin no ta kere den Aru Park tin un grupo y mi ta kere e grupo ta grandi ku tòg ta haña ku Aru Park tin derecho di eksistensia. Pasobra bo tin un negoshi abo ke pa e parkeerplaats dilanti bo negoshi ta pa kliente no pa trahadó. Trahadó por para un tiki mas leu kana bin trabou ta un be un mainta ta bin atardi ta bai pero e kliente ku ta drenta sali bo ke pa e keda bai bin. Anto den e kaso aki mi ta prefera pa tin un pa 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 Bin ku un aro parking pa regulá e parkeo den sentro di siudat. Tin hende ta pro, tin hende ta kontra, pero nan ke pas'é bou KPA, bou Kuerpo Polisial Aruba, pero ban wak ideanan. Pero awe Aru Park a lanta ta plak sticker. P'esei kua kompania haña e trabou di plak sticker pa nan E òf promé druk tabata sticker. gel, awor ta oraño. E tempu ayá, tempu tempu di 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 nobo nobo esei ta gel. Tempu ku Otmar a introdusié. Tempu Otmar a kria Ralph. E ta promé ku Ralph a joyride, bo mes sa. Bo sa e storia kon ki kiko Ralph a hasi ku Otmar. Tempu Kore ku nan ta garetia, kore garetia. Kore garetia. Tempu ku nan tabata amigo, sosio, ruman. Ruman. Kòrda bon. Kaminda e tabata striki plaka di ata. Ralph tabata stroman di Otmar. Mucha mandá di Otmar. Loke úniko kos ku Otmar a bis'é, bo tin ku stroman mi den negoshi, pero Otmar no a bis'é sufisiente bon. Loke era stroman Otmar den tur kos. El a bai ku. El a para front tur kaminda. Ya, ora bo laga El a hende. bai asta kome push. Ora bo laga hende para stroman, ta stroman all the way. Bo komo ke el a para all the way. A bisa ku mi Ralph a komprendé malu. Ralph no a komprendé muchu bon, pero en todo kaso el a bai stroman. Anto e tempo ei el a el a bai ku e asuntu di steker aki, anto nan ta ta haña tur steker. Tur steker di Arupark tabata bai pa Ralph. Awor mi sa kon e ta mas. Pero awor ki trobe awe Arupark a lanta ta parti steker, ta plak steker na tur outo ku segun nan ta mal pará. Pero. Ami ta ami ta pro Arupark en si. Sí, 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 mi tambe. Pasobra e reglamento di di paramento etcetera ta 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 pero pero ruman ami ke wak kon nan ta introducié pasobra mi tin poko grabashon no ku bo no ta kere brother. Grabashon a mina ku e propio gañadó di mas grandi di Aruba su historia den politica. Evelyn Wever Croes ta bisa, Mi no a paga parkeermeter, mi no ta bai paga parkeermeter y ora cu nos sinta nos bai elimina parkeermeter. Cinco aña a bai gao. Cinco aña a bai ainda Aru Park ta para einan. Awe nan a cuminsa parti sticker pa. Ke men a cuminsa activa. A cuminsa activa. E ta ke bo Ursula bo to? Sí. Mi ta ke bo Ursula. Transporte. Ok. Ke men ta hende a keda kampañá ku un kantidat di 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 kos ku awe nan por para pa loke nan ta bisa. I tin mas ainda pasobra mi ta bai e dianan aki no, wak mañan, mañan mi ta mañan nos ta pasa un tiki di dump. Kon Xiomara, Dangui, Evelyn tur ta para yora ku e hendenan ki banda ta biba malu, nan ta muriendo ku kiko, ku mester aktivá, ku ken, ku Benny Sylvain, ku Mike de Meza ta desaster ku dump. Hermano, nan a goberná. Sin ku nan hasi un dònder, nan a lubidá riba esnan di Prikibos, di Pakitan Bos, nan a lubidá riba tur hende banda. Ke men, awo, awo mi a mira kuminsá mira manera un movishon dor di Ursel. Ursel pone poko ambiente. Poko ambiente einan. Pero awo parse Ursel ke pa hospital procesá su mesun desperdicio médico. Ke men nan ke pa hospital bin ku un dump riba den kurá di hospital, un incinerator pa kima ora nan operá hende, kita pia, kita man, saka kurason, saka ko, anto ta bai den un un baki, desperdicio médico, nan ke pa hospital pone un incinerator riba tereno di hospital, anto einan el Fix tur desperdicio medico di hospital, di IMSA, di tur. Anto esei tambe ta un problema, pasobra hospital ta bisa bo por pone un dump dilanti Costa Linda. En ta bai toch dilanti Eagle Beach. Awo, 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 scucha mi aki. Abo ta kere cu hendenan aki tin principio? Hamas nan tin principio. Y mi ta bisa bo dicon nan no tin principio. Pasobra brother, ora cu nan a sinta no, of ora cu nan tabata, ora cu Otmar, Otmar, Ya. Contra tur conseho di su coleganan di partido a bin cu Aru Parking, ya. So nan a bis'e no, pero e ta te ta manda, e ta manda. Ya. P'esei niun hende por a deal cune den avp. Ya. Anto Mep tabata lastr'é ku el a bai hür lugá di famia, ku e koki ta kiko, ku ku ta Otty ta manda, ku misa kiko. Ya, Otty ta manda tambe, pasobra na final bosnan a bai bosnan a bai uni kuné. Ya, ta bosnan a uni kuné pasobra bos ke poder. Anto e poder ei awe Ta bai a kustia di pueblo ku pueblo ta wòrdu kastigá na boso man. Pero pueblo ta bon pa nos refreská na memoria. Ah? Nan a, nan a kritiká ku Kaya Grandi ta será, ku, ku, ku Aru Parking, ku yen di ko, nan a bai parlamento hasi desòrdu, ku yen di ko, asta e, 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 e chupadó di marihuana tambe tabata einan ta hasi desòrdu promé ku el a drenta parlamento. Despues den parlamento el a bira manera moli moli, su sesonan, pitufonan ta draai ta dirigi su mente, anto awe el a bai, awe ke a bin bek, e ke konfiansa dje pueblo bin bek, nan a kòrta su rabo di fli, fli a bin abou, de laatste un kos nos a mak mei ora ku e tabata den parlamento, pero Aruba wak nos ta gusta pasa e videonan pa boso mes mira kon e hendenan ki tabata Un ta anda. nos, ta nan. Ta nan. Bo komprende? Pasobra esaki ta video ku nan a produsí e tempu ayá. Awe nos ta ripití nan pa bo djis wak nan movishon djawe i wak kon nan tabata move tempu ayá. A teki pa bo pueblo. Mi no a paga parkeermeter, mi no lo paga parkeermeter y ora nos drenta gobierno nos ta elimina parkeermeter pa ningun hende tin no di paga tampoco. Un gaña ta gaña bo, gaña bo, wak, esun ku ta gaña bo so tin un interes. Parkeermeter. Mep di gobierno mep ta elimina parkeermeter inmediatamente. Un gaña ta gaña bo, gaña bo, wak, esun ku ta gaña bo so tin un interes. Laga mi duna bos un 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 eh kon ta bisa un dato ku bos tur por verifiká. Pero awor bo nos mester bai subsidiá Aru Parking tambe? No? Anto pa capricho di ken? Un gañadó patológico e por yuda, gaña ta gaña. Of e tin un interes su tras, e sirbiendo cierto agenda of cosnan así. Parkeermeter a mata Comercio den playa. Ta pasa cu niun hende no tin e curashi, pa mi no bisa e cojon, yama pa asina bise con mane ke ta. Parkeermeter a mata comercio den playa. Ki dia nos ta sali bisa cu e parkeermeternan aki mester bay? Cu ken mas nos mester tene cuenta? Cu ken nos mester tene cuenta pa mantene e parkeermeters aki? Pa complace ken? Pa complace ken? Parkeermeter mester bay. Mep den gobierno mep ta elimina parkeermeter ke men esun no esun ku ke pretende di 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 manera di bisa buska mep di un forma of otro men nan mester comprende kiko ta nos kamindanan kla nos kaminda ta kla. Ami hende gañando tantu sin ta rabia kuné. Ami ta rabia kuné. Tur ku ta bin gaña mi estadi mi ta rabia ku nan. A ta gusta bo ta gusta pa nan gaña bo asina, gusta bo ta gusta pa nan manipula bo, tuma bo. Ha? Parkeermeter mester bai. Mi no a paga parkeermeter, mi no lo paga parkeermeter, y ora nos drenta gobierno nos ta elimina parkeermeter pa ningun hende tin no di paga tampoco. Un gaña ta gaña di guari. Yes! Boom! Bani wowo tapa wo. Ya. Abo na gaña bo, na gaña bo cuatro aña largo. Que me no bin, loliá bo. No bin yora bo bin hunga rol lastra mep, pasobra bo ta hunto cu nan. Ba casa cu nan, ba goberna cu nan, ba permiti abo tambe pa parkeermeter keda. Bon, bon elimine red, red tambe a keda cu parkeermeter. Awor bo por zundra, pero Bo tambe ta ku nan. Awel, i nan bo ta mira kon Glembert, Evelyn, tur a bisa bo ku mané mep drenta na mando, nan ta eliminá parkeermeter. Ata parkeermeter? Eve, ey, Eve, Gembi, sali for Juice. den oficina i nan me bai saka Ursel, bis'é, ey, kiko ta pasando ku e stick, pegamento di sticker awe? Unda bos ke bai? Hende ta ataka mi. Hende ta. Hende ta zundra mi. Awel, parkeermeter a mata comercio, e medidanan di boso ta cabando cu Aruba Y completo. aumento di BBO y cu su ripple effect, cu su cu cu ta keda acumula ey, ta bay bira pio. Ke men, ora boso papia di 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 efecto, ora bo bin cu e BBO ey cu ta 7%, nan ta inschakel etcetera. Bay te 21 ruman. Bay te 21. Conte. Ke men, No papia di kiko a kaba ku Kaya Grandi. A bosnan ta kabando ku e pueblo. Bosnan no ta kaba ku Kaya Kaya Grandi so, bos ta kaba ku e pueblo kompleto, ekonomia. Tur hende bo topa ta bisa bo, anto un hende por ta avp, mep, kualke partido. Tur hende ta bisa bo, nan ta bai supermerkado, bo no por paga mas. E kuenta di koriente bini nan. Ton, bo t'ei? Ton t'ei? Ton ta den, ton ta afó. Bo sa? Ami sa verdad. E ta Ami sa si ton un ta. rato ton ta den, un rato Mi sa ton si ta to, afó. mi sa si ton t'ei. Pasobra ton konstantemente ton ta afó. Ke men e ta bai ku direktor di Elm. Unda ku Webke Elmar biaha, ton ta biaha ku nan. Mi sa kiko e ta bai hasi. Kòrda bon, un hòmber ku ta importá bende outo ku Colombia. Mi no sa di ki dia el a bira eksperto den manehá Webke Elmar. Pero poko dia Elmar a bai un un reunion na Orlando, na Merka, na na Disney World. Ton ta den. Ton ta den. Ton tambe bai. Awèl. Ton, pueblo a haña nan cuenta di coriente, no? Uhum. El a bin hopi halto. Tur hende ta ke, anto esei no ta september, cu ta un luna cu tradicionalmente e consumo ta mas. Pasobra e cuenta di coriente ta Cayente. trae un dos luna despues. Ke esei ta cu bin ainda. Ya caba hendenan ka haña recibo, ta keha na nos cu e recibo bin hopi halto. Ke men Mi amigo Irausquin y mi amigo Ton, pues nan un wega. Ken mi di e president di El Mari? Ta bon meneer di skol di Mao skol di. Bo amigo. Ah, e Maduro. Shonó. Shonó! Shonó ta den Wat bord, traina? e ta den bord di web di El Ainda? Mari. 2000 florin cada un. Ainda? Sí, mi wak un portret poko di. Sí, pues e plan di yega, ta pensionado E ta ta, e ta pensionado di skol, e ta cobra na web pa luna, e ta cobra El Mar pa luna. Ahora bueno, mester traha un oficina pe abou pasobra e por subi, E por subi trap. Door su edad. Door di edad. Pero eh, na ora bo ta voorzitter di board, bo ta haña 3000 florin. Bo ta haña un pi mil florin extra. Ke men show no, abo ku ta presidente, hende mester duna nomber i fam. So, ora bo ta president di un kompania, abo ta representa pueblo den e kompania. Ke men show no, Maduro, meneer di skol, Bosnan a oumentá e e resibo di koriente luna aki. Un ta ami so. Tur hende ku a resibi koriente ta keha ku e resibo a bin mas halto. Hopi mas halto. Ta kon nel di one man can be wrong, Not all. not all of them. Ke men ta tur hende por ta ta robes. Bosnan a hunga un wega ku e e resibo di koriente bin mas halto. Tur hende ta bisa esei. Awel, Shon No i Meneer Iroskin ku a kabi bira direktor nombrado di mep, bo sa ku di watch out ku wega no. Watch out ku wega ku pueblo, pasobra e pueblo aki no tuma chansa. Bo sa ripará kaba no. Un pa dos nan ta rabia, nan ta den kuenta di chansa akinan. I vooral no hasi wega ku kos serio. No hasi wega ku plaka di hende ku no tin. Di mes kos ta Scars, kos ta duru. Aparte medidanan di remedi tambe ku tambe nos tin un entrevista djis aki rato kaminda mi duna boso un raspá djis aki rato pa boso Un komprondé. señora. Hende ku ta kobra penshun ochshen florin awor tin ku bai paga. Pa su remedi. Anto el haya tres remedi di reseta di su dòkter. Anto. Awendia ora dòkter resetá bo, bo tin ku puntra e dòkter mesora, e señor dòkter esaki ACV ta pag'é òf no? Pero si ACV no ta pag'é por fabor no resetá mi. Anto den e tres remedi el a resetá. Anto Un el por a haya, anto e por a mester a paga 30 florin. Anto kòrda bon, e haya otro dosnan, pasobra no tin plaka pa pag'é. Un hende ku ta kobra ocho heldu tin ku biba ku ocho i piku florin di penshun. Pero Señor Mike Eman, felis merdia. Abo ta skucha hendenan ku e pueblo ta kontentu ku e preis di awa i koriente? Konta nos pasobra bo ta abo ta bo kaminda bo ta pasa pasobra abo ta skucha e pueblo. Hasta na entiero mi a komand'é ku nan ke mira Evelyn mas pero e ta hende ku wak a konta mi. Pero konta mi abo, bo ta bo ta kana den pueblo, bo ta sinti e pueblo, a tur kos tur hende kontentu na Aruba pasobra bèp ta stabil. Absolutamente, mi ta kere bo por a mira e post ku mi a kompartí ayer anochi ariba e tema di oumento di awa i koriente basá ariba lokual pueblo ta bisando nos. I Patrick Speed, nos tin ku drenta temanan di biaha, pero bon tardi, bon tardi na bosonan, tur kos bon. Pueblo di Aruba tambe i tur maestronan di skol, un saludo, un sintido tambe di solidaridat. Nos sa ku maestronan di skol a sufri enormemente durante e ultimo temponan, no unicamente bou di e diferente ministernan kaminda ku a trata e skolnan, a trata e institutonan eskolar i di edukashon sumamente malo, pero tambe a kòrta den nan salario 12.6 pa mas di dos aña maestronan di skol mester a entregá i despues pa haña un 5% komo si fuera ku ta un regalo a haña miéntras ku ta plaka ku wòrdu kitá di nan i ainda tin un 7.6% ku nan no tin klaridat ariba dje. Maestronan di skol, personanan ku ta dediká ku alma i kurpa tur dia na eduká nos muchanan, awe ta nan dia i mas ku tur awe ta e dia tambe pa nos duna nan nos palabranan di gratitut pa tur lokual nan ta nifiká pa nos. Siman pasá den un symposium nos a honra diferente persona ku ta mustra ku nan tin e bon komun di nos pais padilanti, ku ta sali pa e pueblo aki, ku ta sali pa e pais aki i irespekto den kua ofishi nan ta, nan ta pone tòg e bon komun padilanti i un di nan ku nos a rekonosé den esaki ta e lider sindikal Josephine Albertus ku lamentablemente ta bai bandoná Aruba. E mes no a bis'é asina pero nos ta sinti ku e motibu di tantu persekushon polítiko ku tabata tin, tantu ofensa, no a hasié tantu agradabel tampoko pa e keda Aruba, un persona ku hopi talento ku a dediká na defendé nos enseñansa, defendé nos edukadornan, p'e tambe awe tambe un palabra di felisitashon i na tur maestronan di skol. Patrick Speed, E situashon ta sumamente grave den e momentonan aki pasobra tin un akumulashon di pesonan ku a wòrdu poní ariba nos komunidat ku kada un awor ta pisando den sako di nos konsiudadanonan den un forma kruel. Ban no lubida ku promé kos ku señora Evelyn Wever Croes a hasi ora el a drenta gobièrnu tabata redoblá e BBO. E BBO a wòrdu oumentá di tres pa 6% i ora bo oumentá di 3 pa 6% bo ta papia di tres schakel, nos ta papiando di 18% ku a bini ariba e kuenta di nos konsiudadanonan. Dos aña largu por a sinti e peso aki, un rato ku covid naturalmente ekonomia a stagna i e pesonan aki no tabata totalmente visible pa nos hendenan, pero na e momento ku ekonomia kuminsa drai atrobe normal, bo ta mira di biaha kiko efekto di e redoblashon aki di BBO tabata tin, pasobra huntu ku e importashon di tur lokual ta birando mas karo internashonalmente, di momento ku un produkto drenta Aruba ku e hañ'é konfrontá ku e tres schakelnan aki ku Evelyn Wever Croes a pone ariba tur kos ku ta drenta Aruba, no ta 3% ta bin riba dje, pero kada paso, kada schakel, ora e importador ta importá i ta bende ku e wholesaler ta bin 6% riba dje, ora e wholesaler bende ku e supermerkado ta bin 6% riba dje, Ora e supermerkado bende ku e kliente ta bin 6% riba dje, ta 18%. Ariba e 18% aki, awor nos ta bai pone 1% mas, ku ta bira 21%. Anto Patrick Speed, nos tin ku realisá ku BBO no ta riba e resibo mas. Ke men ken por bai kontrolá ku e 1% aki ku ta bien serka lo keda na 1%. Pasobra e komersiante tambe ta bai bisa, pero ami tambe tin ku paga hopi gastunan ku kual e BBO oumentá aki ta bai reflehá den mi kosto di operashon, ke mi no ta bai pone 1%, pero mi ta bai pone 2%. Nos por bai biba den un pais kaminda ku tur kos ku drenta Aruba ta bai pasa den tres schakel i final nos por bai konta ku un oumento kasi di 25 pa 26% si bo konsiderá e efectonan adicional cu lo bini cu esaki. Anto tur esaki ta sosediendo na e momentonan aki ku gobièrnu a disidí pa bai oumentá preis di awa i koriente i gobièrnu a disidí, Patrick. Laga nos pone hopi kla pasobra hopi hende ku ta serka di e gobièrnu aki kier bin bisa awe si preisnan internashonal, mira tur parti di mundu, tur parti di mundu preis di koriente a subi. Pero na Aruba nos tabatin e oportunidat pa preis di koriente no subi. Pasobra nos tabatin un gobièrnu, promé ku e gobièrnu aki, ku a perkurá pa tur aña hedge pa sigurá ku oumentonan di preis di fuel oil no pasa ariba e resibonan awe ku nos tin awe den nos man akinanan. Nos tabatin un gobièrnu ku tabata poniendo Aruba ariba e ruta pa perkurá pa nos ta basá mas ariba energia alternativa. Si nos a sigui ku Urirama, lo tabata un otro 18% di koriente di Aruba independiente for di fuel oil. Si nos a sigui ku e parkenan solar ku nos tabatin uno tras di otro, awe Aruba lo tabata 80% independiente di e konsekuensianan di fuel oil. I Patrick, Sweet, mi a trese pa boso Pasobra ora ku nos tende ministernan ke bisa ku no ta asina, ku ta baha na baba, mi ta kòrda boso a mira ku nan a anunsiá un sierto momento, nan a bai den negosiashon, nos a redusí e preis di awa i koriente. Nan a redusí e oumento ku tabata bin, pero awor mi ta puntra mi mes kua redukshon di e oumento, pasobra si bo mira, mi tin un ehèmpel akinan di un kas na Aruba, un kas di un famia mediano ku tabata paga seishent i diesshete florin pa su su koriente pa luna, e luna aki e kuenta a bini 1195 florin. Ke men el a subi ku kasi 500 florin e famia aki ku no a haña un oumento di ningun entrada e ultimo temponan aki pa por kubri 500 florin èkstra. Mi tin uno aki di un famia humilde ku ta gasta 144 florin na awa I awo e resibo a bin 302 dòbel. E resibo di awa a bini i nos lo tende ku e hendenan a konsumí mas, ku nan a gasta mas ku normal, pero e hendenan aki ku a aserká nos ta bisa ku tantu mas nan no por a gasta. Nan por a gasta un tiki mas awa, poko kalor, nan por a gasta un tiki mas koriente, pero no dòbel di e kaso. Mi tin un kaso mas aki nan. Di un famia ku tabata paga 216 florin na awa, awe nan haña un resibo di 498 florin. Kada un di e resibonan aki praktikamente ta dòbel di lokual anteriormente e famianan aki tabata paga. Anto pa komersio na Aruba mi ta kere mi ta kere hopi negoshi na Aruba lo bai bati bankarota. Mi tin aki di un panaderia ku ta paga normalmente 4885 florin, el a haña awor un resibo di 6400 florin. E panaderia aki no a bende mas pan, no a hasi mas negoshi pa e por paga 6400 florin, ku ta 2000 florin mas ku normalmente e ta paga. Esaki a yega na su porta, e ta puntra su mes ta kon si tin ku laga trahadornan bai, si tin ku redusí salario di empleadonan. Nos ta bibando momentonan sumamente difísil, kaminda kosto di bida oumentá awor ku e preis di awa i koriente oumentá, ku lokual boso a bisa korektamente awor ei, nos hendenan grandi, esnan ku mas ta frekuentá dòkter, awor mes tin ku bai paga pa nan remedi, anto riba dje nos ta bai haña tambe un oumento di BBO. P'e motibu aki, frakshon di avp a solisitá dia dieseis di ougùstùs kaba Nos ta awe sinku di òktober. Djeseis di ougùstùs, frakshon di avp a solisitá un reunion públiko enkuanto impakto di oumento dramátiko di kosto di bida ariba poder di kompra. Te awe, normalmente dentro di 48 ora un presidente di parlamento tin ku yama un reunion públiko di parlamento. Te awe no por yama e reunion públiko aki den kual nos ke kuestioná e gobièrnu ariba, uno, e oumento di kosto di bida Pero tambe ariba ki pakete di alivio ta bin. Pasobra kon por ta posibel ku kada dia bo ta mira ku ta bin un otro departamento nobo, un otro departamento nobo, den kual mi ta kere departamentonan aki no ta bai drai remote control, ta hendenan ta bai pone aden, manera ku Raad van Advies a bisa, nan no ta mira e balor agregá di tur e departamentonan extra aki ku gobièrnu ta poniendo, simplemente e ta kreashon. di cuponan di trabou pa pone hendenan, friends and family, bay traha, mientras cu no tin placa pa paga overtime pa polis, no tin overtime pa brandweer, no tin overtime pa douane, no tin overtime pa servicionan crucial di e pais aki, cu mester proteha siguridad di nos hendenan, cu mester proteha fronteranan di nos pais, cu tin cu proteha tur cos cu ta hopi importante pa cada conciudadano na Aruba por sintié trankil. Pa nan no tin, pero tur dia nan tin ku habri televishon, habri Facebook, habri medianan di komunikashon i mira ku un otro departamento habri ku smile, sinku minister sintá, mi ta mira kuater minister pará na pia di Hooiberg ku sinku parlamentario, Patrick mi ta kere abo ta kòrda e proyektonan ei mi tabata hasi nan den wikènt ku boluntarionan di bo bario. E tipo di proyectonan di drecha un trapi asina, pone un cura pa un scol, bay den un bario pone tribuna, bay den un bario pone un cura pa un scol, bay den un bario drecha un un cas, un hendenan pober, nos ta ta haci den weekend cu bo bario. Awor cuater minister ta presenta na un proyecto cu nos ta ta haci cu boluntarionan di bo bario, cu onderhoudsteam. Esakinan no ta proyecto cu un gobierno ta anuncia como si fuera cu ta proyectonan grandi cu ta haci. Anto minister president. Anto minister president acerca. Nos ta mira cu e gobierno aki, mi a scucha Speed awor ta bisa campaña a cuminsa, mi ta kere en berdad tin un campaña pa purba di trece den comunidad e pensamento cu e gobierno loke ta haciendo algo, pero practicamente no ta haciendo nada otro cu coba den saco di nos conciudadanonan tur dia. Haciendo e bida di nos hendenan imposibel, mientras cu e pobresa den nos pais ta creciente. Un gobierno cu no por percura pa esnan mas vulnerabel den su comunidad, un gobierno no por percura pa esnan cu tin un malesa, cu tin un enfermedad, pa nan tin acceso na dokter, pa nan tin acceso na remedi, un gobierno cu no por percura Pa esnan ku ta biba den inseguridat, esnan ku ta biba den isolashon, sinti kalor, sinti presensia, sinti e solidaridat di un gobièrnu, no ta un gobièrnu. Lokual nos tin aki ta un grupo di hendenan ku a bini pa probechá di tur e porvenir di e pais aki ku huntu nos a konstruí durante generashonnan, awe den poko tempu Tur dia nan ta kabando kuné i ta hopi tristo ku nos ta bibando den un komunidat na e momentonan aki ku tur dia ta sinti su mes tambe persiguí pa ekspresá su mes. Mi ta topa hopi hende ku ta bisa mi, ki dia gobièrnu ta bai kas? Nos bisa, huntu rumannan nos tin ku manda e gobièrnu kas, sí pero nos ta kouteloso, nos trabou, nos tin miedu, nos posishon, nos situashon, e bevordering di mi yu ta pendiente. Un gobierno cu tur dia ta persegui nos conciudadano. Pero ta yega un dia, Patrick, Speed, ta yega un dia cu e desgusto, e sentido di abuso y e sentido di inhusticia ta bay pasa e temor cu tin den nos comunidad pa e gobierno aki. Anto e dia esey pasa, nos pais ta cuminsa cana e rumbo di trece e cambio cu henter Aruba ta angela. Pasobra e recibonan aki No ta husto pa yega na kasnan mientras ku amigo i famianan ta probechando tur dia di e gobierno aki. Esaki ta pa nan mes un eror, no? Pa nan mes un eror. Korekto, pasobra nan no a hech, pasobra nan no a sigui ku e maneho ku nos tabatin. Mi ta kere tin biaha ta importante pa pa nos realisá unda Aruba tabata bayendo. Tòg ta bon pa para ketu un rato pasobra den tur, den tur e sentido di malcontento cu tin awe, den tur e sentido di e desilusion cu e mentiranan y engañonan di e gobierno aki, nos por perde bista un rato y kere cu ta asina cos ta, ta tur ta mescos, cos cu bo ta tende hopi bes. Nos tabatin un pais cu tabata ehempel den e mundo aki pa e rumbo cu el a pone pa energia, pa sostenibilidad den e pais aki. Hendenan grandi manera Richard Branson, No ta brasa un isla asina chikito manera Aruba of un Al Gore of un United Nation of un Hulanda ku bisa señor Mike Eman abo bai firma e tratado di Paris aki den nomber di henter Reino. Nan no ta hasi esaki si nan no tabata mira ku e pais aki tabata bayendo den un direkshon ku no unikamente ta importante pa nos a hasi nos mes independiente di azeta i fuel oil i algo ku mundu tin mester di dje, p'esei nan tabata brasa e kaminda ku Aruba tabata kana, pero nos a mira tambe kiko ta e preokupashon ku nan tabata tin pasobra fuel oil, azeta, tur e temanan aki. por ta kousa di gueranan mundial, por ta kousa di moveshonnan stratégiko ku ta pone henter e siguridat di mundu na peliger. Ora Biden a bisa mi, visepresidente tembe, sinta bani mi pa mi splika e otro paisnan den Karibe Pakiko ta importante pa bira independiente di fuel oil? E no tabata pensa solamente riba emishon di karbon, e tabata pensa tambe ariba hasi paisnan mas independiente di otro podernan ku un sierto momento por hiba mundu den un direkshon robes. I p'e motibu ei, Aruba tabata wòrdu brasá dor di instansianan di mas grandi den e mundu aki pa ehèmpel ku nos tabata poniendo pa kana e kaminda. Anto, mentenan meskino den oposishon, pasobra nan no tabatin argumento a bai protestá, no por bin Urirama, no por bin Solar Park, mester para e kosnan aki, nan ta malo pa Aruba, e ambishonnan ta muchu grandi, pero awe nos ta mira ku e kaminda ku nos a eskohé e tempu ei tabata e kaminda ku mester a sigui kuné pa awe e kuenta aki di 4000 florin ku a bira 6000 florin lo no tabata ta e kaso di e pais aki. E kuenta aki di 216 florin ku a bira 498 florin no por tabata ta e realidat di e pais aki si nos a kana e kaminda korekto. I e kuenta aki ku tabata 617 florin ku a bira 1095 florin lo no tabata e realidat di e pais aki awe. I e kuenta aki di 144 florin ku a bira 302, mi ta mira mi amigo Mike Tyson kinano. Saludos, éxito. Awe lo no tabata ta parti di e realidat aki. Patrick Speed, promé ku mi laga boso, por ta importante pa bisa un rato. E sentimientonan aki no ta únikamente lokual nos ta tende, lokual nos ta mira den e pueblo. Kada instansia na Aruba ku ta importante pa registrá e temanan aki, pa mira kiko ta e direkshon ku pais ta bayendo, kada un ta alarmando. Banko Sentral ta bisa, mi a hasi un onderzoek di tur e konsumidornan òf di e konsumidornan di Aruba pa e di dos kuartal di aña aki. 75 por siento a kontestá nos, "We expect worse economic conditions." 60% ta bisa ku nan ta mira ku e situashon finansiero ta bayendo den e direkshon robes. 46% ta bisa, kasi 50, ku nan ta spera mas problema finansiero den nan hogar. Sifranan di Banko Sentral. 55% den un pais ku turismo ta biniendo bèk, ta bisa ku ta difísil pa haña un trabou na e momentonan aki den nos pais. I CBS ta bisa ku e sifra ku un famia mester pa por sobrebibí na e momentonan aki, un persona a subi ku 400 florin mas ku e mester pa sobrebibí i pa kuater persona el a subi ku 700 florin, miéntras ku ningun hende a bai dilanti ku tantu florin, pero al kontrario a bai atras durante e último tempunan aki. Nos ta papiando di un gobièrnu ku e último sinku añanan aki a redoblá BBO, a haña na BBO mas di 500 miyon florin èkstra, a haña na plaka di Hulanda mas di 1000 miyon florin prestá, a papia di debe di gobièrnu anterior, papiando di debenan ku abo a hasi awe ku pueblo no por mira unda nan a bai, pasobra ta den sako di friends and family tur e plaka aki a terminá, mientras ku pueblo awe tin ku paga pa awa, paga pa lus, pa motibo di meskinidat, bo no kier a hèch, bo no kier a sigui ku e vishonnan di gabinete Mike Eman, bo kier a bai den un otro direkshon pa persekushon òf kualkier motibo ku no ta e motibonan korekto. I finalmente un tema ku kada dia ta bin bèk ariba mesa ku mi ta haña importante tambe pa por kompartí ku nos konsiudadanonan ta e tema di dum. Hopi bes mi ta tende wòrdu bisá ku ningun gobièrnu, gobièrnu bon, gobièrnu bai, ningun gobièrnu a hasi lokual mester wòrdu hasi pa dum. Nos gobièrnu a traha riba un solushon pa dump. E solushon pa dump tabata ta un kontrakto ku gobièrnu di Aruba a hasi ku Ecogas kaminda ku nos lo a entregá tur e sushi ku normalmente lo a bai dump lo a bai pa Ecogas kaminda ku nan lo a transformá e sushi aki den un gas ku lo a drai e motornan na web i lo a produsí 4, 5% di energia total i den e mix total di bientu ku solo, huntu ku Prome Minister Balkenende e tempu ei pará na momento di inaugurashon di esei, el a bisa, si boso por realisá e proyekto aki, kaminda bo ta kohe sushi. transform'é den energia, bosonan lo ta un ehèmpel den mundu. I esei ta e proyekto ku nos a enkaminá, a pone e liñanan di instalashon di gas entre Ecogas i web, a deliver e promé gasnan, a surgi un konflikto entre web i Ecogas ariba e kalidat di e gas i despues e gobièrnu a bai i finalmente e proyekto nunka a kontinuá. Pero esei tabata un di e solushonnan di mas bunita ku bo por tabatin pa dump, pa nos klarifiká e tema aki tambe ku ta wòrdu bisá hopi bes ku ningun gobièrnu a resolvé e problema di dump, a laga atras un proyekto, un hoya di un proyekto pa resolvé e problema di dump ku lamentablemente si gobièrnu no a intervení na tempu pa resolvé e konflikto òf kualkier motibu, pero esei tabata un hoya di proyekto. Kosnan grandi a wòrdu hasí, kosnan grandi tabata enkaminá pa sigui wòrdu hasí i awe nos ta biba e konsekuensia di un gobièrnu mediokre ku no a sigui den e direkshonnan aki i nos komunidat ta bibando ku e oumentonan dramátiko aki di kosto di bida. Pueblo no tin mas pa paga pa lokual e gobièrnu aki ta hasiendo i mi ta kere bosnan ta sinti e tur dia tambe den komunidat e inkietut ta grandi, e dolor si ku nos hendenan ta hopi grandi, e temor, e sintido di insiguridat Ariba kiko futuro ta ofresé nos pais ta bibando den kada skina di e pais aki i ta huntu nos tin ku bai trese kambio. Konta ku nos t'ei, nos ta kampañando speed, ta poko preokupá, nos ta den bario tur siman si por a sigui, ya kaba lunas kaba tur siman tin eventonan den bario, tin trabounan ta wòrdu hasí kaminda ku no únikamente kampañá pa pa Akumulá e sosten pa partido, pero un trabou mes importante tambe ku akumulá sosten pa partido ta desaroyá e vishon pa resolbé e problemanan di pais Aruba, ku nos tabatin un symposium hopi inspirativo ku a mustra ku e kaminda pa kana en bes di friends and family ta e kaminda ku bo ta sirbi tur hende, e bon komun, kaminda ku lokual Resultá for di labor, ehersisio di tur hende den e pais aki ta pa kompartí ku tur hende, no pa kompartí ku un grupo òf un sektor òf famia òf amigunan, pero pa kompartí ku henter e komunidat. Tur hende mester por krese den e pais aki. E pais aki tin sufisiente potenshal i tin sufisiente hende bon tambe ku kier aportá pa hasi e diferensia i durante e evento aki nos a pone ehèmpelnan tambe di hendenan ku a resaltá den e pais aki, Meneer Funk ku a sinta na e mesa aki, Etty Toppenberg ku a kompartí su talentonan, e por a bai internashonal, el a kompartí su talentonan ku nos komunidat. Nos a rekordá un persona manera e esfuersonan di Rolly Beslik, el a landa bèrdat pa marka un rèkòrt, pero el a landa tambe pa krea un pisina olímpiko pa pais Aruba. Ke men nos tin hendenan Ku e kapasidat nos a mustra ku tin gobièrnunan ku por a traha ku vishon pa e pais aki, simplemente lokual Aruba mester awor ta un kambio di direkshon kaminda nos ta kita for di un gobièrnu di persekushon, un gobièrnu pa friends and family, un gobièrnu di medida i nos ta bai pa un gobièrnu di progreso, di oportunidat hustu pa un i tur i pa e bon komun pa un i tur. Esei ta e kaminda ku nos ta sinti ku nos pueblo ta anhelá na e momentonan aki. Danki pa informashonnan aki, pasobra kada eror ku gobièrnu kometé, pueblo ta pagando p'e. Ta eror di Hedge, pueblo ta paga p'e. Inkumplimentu ku Hulanda, pueblo ta paga p'e ku oumento di medida. Anto e ora ya, asina ta bai. Hopi danki, danki pa e invitashon. Nos lo keda den kontakto. Danki. Danki hermano. Shownan esey ta pues Mike Eman lider di avp papiando riba algun desaroyo cu tin djaber cu politica na Aruba. E kehonan ya caba for di ayera, antayera, yamanan drentando, whatsappnan ta drentando cu ta imposibel cu e prijs di awa y coriente, di coriente principalmente, a aumenta dies forma aki. Ta un prijs impagabel pa motibo di un eror di gobierno cu na dado momento bo tin cu saca bo conclusion e ora. Bo a comete un eror, pueblo tin cu wordo castiga pa bo motibo di bo eror, esaki ta algo inaceptabel. Pero laga nos continua mesora cu mas informe pasobra nos tin otro entrevista, bo mes sa, Bo tin ku pone di ambiente tambe den e notisiero aki. Anto e ora ei nos ta bai tin un otro entrevista tambe. Promé ku esei mi kier a bisa bo pasa Kowloon un ratu, saboreá bo kuminda na Kowloon Restaurant. Yama nan 582 49 50. Nan ta habrí di diesonor di mainta pa nuebe or. Bai buska bo kalkó a la parrilla awor na Kowloon, bo fried rice, bo bo nasi goreng special, tur esei bo ta haya na Kowloon Restaurant. Tambe mi kier recorda bo riba Eco Gas cu tin bo boter di gas via drive thru. Bo ta pasa paga y sigui bo caminda nan ta. Tuma e bòter bashí di bo, pone un bòter yen, limpi, bunita pa bo bai kuné. I si bo mester gas pa uso komersial, 592 7292 ta e number di telefon. Apex Cement ta warda ariba bo pa bende bo e cement fresco yená na Aruba mes pa bo proyectonan. Si, na Do It Center tambe bo ta haya Apex Cement. Airtec tin bo airco. Ayera tardi cuator mi a pidi un airco, mei ora dura pa e airco yega caminda cu mi a pidié. I ayera Seis or kaba, nan a instalá e airco i e kamber ta fria zuiver zuiver, ni Noordpool brother, ya bo sa. Anto na Airtec bo ta hayele, 592 25 40, 583 99 44 e nan ta bin tresé, ora nan tresé e ora bo ta paga sea cash of swipe. Tambe Antraco Plaza tin dieseis negoshi ku bo por shop, sí, nan tin gym, nan tin Domino's Pizza, nan tin Lendy Boutique, nan tin lugar di bebe koffie, nan tin lugar di hasi huña y asina por sigui menciona. Cuminda bo por come ta cumindanan tambe saludabel, purely green. Tur esey bo ta haya na Antraco Plaza, dieseis negoshi, nan tin un patio tambe caminda bo bo por pone un actividad. Tur esey bo por haci na Antraco Plaza. Bishita nan pa mas informacion. Un seis sinku ta e number di forenses, si bo ta envolvi den un aksidente, yama nan pa nan bin dokumentá e aksidente. Pa ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. Bo mester alarma i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi? Smart Systems Security tin e alarma i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Nan tin patruyanan riba kaya tambe. 588 4259 A to Z Bo tin problema ku dak? Awel bo dak ta lèk? Awel e ora ei, yama A to Z. 7 41 48 dies i nan ta drecha dak, traha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di ber ku dak, nan ta handle. Atco Heavy Equipment tin e truck pa move bo container, e ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, landa tur kos bai kuné, laga e tereno limpi limpi, esei ta parti di servisio di Atco Heavy Equipment. I Pringles te potato chips, ora bo tin gana di come un snack, ta Pringles bo tin cu saboria. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundu, unda cu bo yega den supermercado, cualkier negoshi, bo bateria Duracell ta ei pa bo. I tambe Blossoms ta habri di sinku or pa dies or, pa asina bo saboria un dushi dinner, bo mes por yuda cushiná na Blossoms, 586 3388, I nan tin delivery service tambe. I komo lokal, e regular menu bo ta haya 25% di deskuento. Fast Ticket and Branch, bo ta bai biaha? Awel no ta problema ruman, paso Fast Ticket and Branch ta kla pa yuda bo ku bo ticket pa bo bai biaha. Anto ora bo ke hasi kambio riba bo ticket, se ka nan bo ta bai bek. Paso awor aki si bo ke bo ke book online, despues bo ta bai yama. Nan bo ta wara dos tres ora na call center prome ku nan por yuda bo of keda sin yuda bo tambe. Ke men pasa na Fast Ticket and Branch bo ta haya Maho, anto Maho ta yuda bo mesora ku e servisio ku nan tin pa bo. E si bo ke manda karga ku dokumento di Aruba, Kòrsou ku Boneiru no ta problema paso Fast Delivery tin un avion Ku nan mes ta hiba tur kos entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. 588 06 40. CarQuest tambe ta warda riba bo. Pasobra nan ta bende bo loke bo mester pa service bo auto. Fuel filter, oil filter, air filter, azeta, bombiyo, tapijt pa auto. I si bo tin un auto ku bo no por haya piesa p'e, nan ta order e piesa pa bo pa asina bo por kore subi kaminda bek. Gloria ta caminda cu famia tin pasa ratonan dushi. Dicon? Pasobra einan bo tin diferente restaurant. Bo tin movies y hasta den movies bo por pidi bo koy come, anto nan ta mi trece bo koy come di Olive Garden cu ta den, bo ta haya Lettuce Eat, bo ta haya ice cream, bo ta haya Starbucks, PF Chang, Sizzle y e muchanan por hunga tambe na Stay and Play, un lugar dushi pa famia. Esey ta Gloria. Bishita nan, nan ta warda bo. Aruba, dia shete di october ta bay tin harimento. Si, si, si. Anto, ami ta un guy cu ta trece comedia. Anto Sammy ta bin un grupo di comedia, Pachi Damon, bo sa cu su grupo, bo sa, of cu Bosquiri, anto nan ta bin cu nan mes un grupo. Pero awor aki ta bay tin un cos completo. Semper bo ta wak nan ta bin hunto, un separa, ta men Pachi ta bin cu su grupo, Bosquiri ta bin cu su grupo. Pero awor no, awor aki tur ta hunto manera un fruit punch. Anto e ta bay bira un cos completo den Renaissance Convention Center dia shete di oktober. Anto e ticketnan bo por haya nan na Citgo Boulevard, Citgo Esso-ville. Anto bo ta buska bo ticket i ta bai tin e komediantenan mas grandi di Kòrsou, ya. Bo ta haya Pachi Damon, Bosquiri, e Chokoy, bo ta haya Edion, Boy, e e e damas e e Cynthia, tur ta bai bin Aruba, na di Aruba tambe nos tin komediante, nos tin Tyson Cruz, nos tin tur e hendenan ku ta bai tei, nos amigo Bashaka di Boneiru tambe ta bai, tur un kos e krèm de la krèmnan den harimentu i pone hende hari ta bai ta huntu riba e senario. Anto e ta bai ta den Renaissance. Anto e karchinan ta kosta 55 florin, pasobra ta crème de la crème. Anto e ora ei bo ta bai wak bo show dia shete di òktober, djabièrnè bo, ocho or di anochi. Anto e mesanan VIP tambe bo por chèk 7:41, segun mi 14:44. 741. No, seis kuater un, dieskuater kuarenta i kuater. Seis kuater unu, dieskuater kuarenta i kuater, pa asina bo reserva bo mesa pa bo ta dilanti ful sintá na bo mesa nèchi pa bo mira e show aki. Anto mi ta den studio mi tin awor aki dos di e e komedia yama Comedy Take Over, asina nan yam'é. Anto den studio mi tin huntu ku mi e Pachi Damon i tambe Bosquiri. Anto nan ta bay konta nos, pasobra nan kaba yega Aruba, I nan ta kla pa subi esenario djabièrnè awor. Awe nos ta, awe nos ta djaranson, dia di tur kurason. Kaminda ku aki rato mi ta manda un sunchi pa boso tambe. Pero, si. Ey, Pachi, kon ta? Bo spiri kon ta? Bo sta bon? Patrick, kon ta? Oh, Ey, Paskel, hòmber ta chercha bo, no? Ah, oké. No, no, e tambe ta chercha mi. E tambe ta chercha mi. Ta kòrda un kos awe ke el a bisa mi. E ku evitá di turbiá bo, sa? Patrick ta úniko. Pero konta nos, bon bini na Aruba. Danki. I, i, Danki i, na boso, i, danki. i bosan ta bin hasi un kos kinan ku na Kòrsou men pasa ainda. Sí. Esaki loke ta bai sosodé awor aki, um, mi no sa ku ta um, inosentemente el a hasiel òf ta konsientemente, pero ta un algu manera pa bisa Speed, uh, Nos ta bini tur bia riba nos kurpa apart ku grupo. Pero e bia aki, mi ta bisa bo, mi ta bisa maestro i alumno. Mi ta bisa tabata den mi grupo, Percy Bosquiri huntu ku ami. Ke men nos ta bai topa awor aki kada ken riba nan kurpa. I ta un kos ku nunka a sosodé ainda na Kòrsou, na Boneiru, na Sint Maarten, niun kaminda. Anto Tyson kisas den e kaso aki, pa suerte el a pone nos. Anto nos ta ban wak ken tin ku baha kabes pa otro, ken tin ku kita pèchi pa otro, ken tin ku respetá otro, bisa no. Òf bo skuiri tin ku bisa mi pachi ta bo mes te hòmber, òf ami tin ku bisa bo skuiri bo tin ku siña respetá. Kla, ta esei ta e punto. Pero mi ta keda kòrda si i mi ta bis'é e ta personal huntu ku mi awor aki. Fo'i kabuya bieu bo ta saka kabuya nobo. Sarkastikamente mi ta ri. Awel, konta nos un tiki bo squiri kon prepará bo tabla sobra. Sí, wak, loke ta pasa ta un saludo pa e pueblo di Aruba. Wanneer Pacha bisa, mi ke sa e homber aki Tyson un suerte ta tin. Pasobra prome bende historia, segun ami e cosa aki a pasa. Ke mi bo ta e miho comediante riba nan curpa, ke men di Pacha tin su grupo, mi tin mi grupo, Chocoy tin su grupo di grabacion, ke men di cada ken riba nan curpa awor aki, ke men di bo ta e cabesnan, cabes na cabes. Wanneer anto, wak, wanneer Pacha bisa hoy. Makaku ta hunga ku su yu tur esta ku su wowo. Ke men di, wak, mi a sali for un skol di pachi pa binti i piko pa treinta aña pasá. Anto mi a siña mi lès, mi konosé pachi su armanan i mi ta usando su armanan den kaya ku un ta kaduká. Ke men di, balanan ta saliendo bon. Ke men di, kos ta bai bira hopi kayente. Ke men di, un kos mi wak, tin kos ku ta hasi propaganda be. Esaki ta e bèrdat. Esaki mi sibi di Aruba. Wak pa bo no pèrdè e show aki, pasobra mi no sa ku bo ta bini mas. Kimen e ta un kos ku promé bia den historia. Wak ta banda semper maya bo ta bisa dos banda Gio bin, Era bin aki nan Aruba ku aki, pero bo no ta haña e situashon aki. Ke men di probecha yega n'e show pasobra wak no tin espacio pa bo wara bo djentenan aden. Juist. I bo sa fuera dje esei mes tambe no bo squiri nan ta bisa bo mes tambe kada un bia ku bo hari kada un bia ku bo disfruta gosa bo tin un minuut di bida mas riba lo Korekto, Pasobra den e korekto. e situashon ku mundu a bira Ki ora ku bo habi radio, ki ora ku bo habi korant, lesa problema, Problema, kende, problema, problema. esaki, esaya ta stress bo. Tin un dado momento no bo tin ku kuminsá na di ku ban awor bo ban ba stress un rato, ban disfrutá, ban gosa. E show aki no, ora ku nos a sali for di Kòrsou, oyentenan tur, televidentenan, kon ku bo sta ta skuchando awor aki, ora ku nos a sali Kòrsou, ku e avion a lanta, Anto ku bo mira Kòrsou i bou, mi di, Digno representantenan di Kòrsou sintá den e avion aki. Mi tin kuné ku Tyson ku su grupo di Ruba, mi tin kuné ku Boneiru, kiko ku nan bin kuné, nos kada un sintá den e avion aki. Ku ta ami, Bosquiri, Loloi, Chokoi, Cynthia, Encho, Hisa no ta hisa buta. Anto ami individualmente sinta, mi ta te dilanti sinta den avion, mi di e porcarianan sinta mi tras ei niun por gana mi. Mi ta bay busca nan cu nan tin cu sinti. Ami di bon ta ami cu Pachi sinta bani otro den avion. Bo te pone momento di biahe. No, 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 e ta bay bira un show hopi bon. Cada ken ta duna nan presentacion. Boneiru ta duna su presentacion, Aruba ta duna su presentacion, Kòrsou, nos kada un ta duna nos presentacion, anto e ta bira un kos úniko. Bai bisa bo Squiri, mi ta duda ku lo bai bai ripitié, bon ya bo por ripitié na Kòrsou, bo por dependé, pero nos ta hasi nos bèst. Anto nos ta duna. Mi, mi ta kontra semper, bo sa Speed, Patrick, bo sa, semper mi ta kontra dje kos aki. Un hende ku ta hinka den su kabes, Ai no, mi ta bai e di dos show. So e promé por dise nan ta faya, nan ta hasi kiko. No. No, no, no. Mesun ku komedia. No. Ranka sali bon. E bo tin ku sali bon. Si bo sali malu, e ta Mal propaganda pa bo mes. Mal propaganda pa bo mes. Al kontrali. Ora ku bo ta mei mei ku nan ta bisa awor bo ta sinta den dje, e ora bo ta bira nonchalant, bo ta kuminsá neglishá e teksto, neglishá e kos. Pasobra tin hende no ta bini no. Nan ta bisa, homo, m'a gosa ora ku Pachi bisa Patrick. Awor esun ta bai pa bai wak Patrick. Ora Pachi bisa Patrick. Awor e komedia tin binti funshon ta bai. Ami a disidí awor ku mi ta bisa Patrick. SpongeBob. Mi ta bisa Lelia. E ta bai bai bisa bo Speed, pero mi ntende Patrick. Bo ta komprendé? Ke mester ta nifiká ku no husga nunka Ku e promé funshon, e promé, no, bo ta laga e bai laga nan sinta. No tin nada di sinta, nos ta sintá kaba fin di e promé show. Buska bo karchi, bin wak e pasobra ta eden e koita. Sigur, sigur. Well, mi ta desea boso tur klas di éksito i spero ku tur kos bai nèchi ku bosnan i e pueblo di Aruba por disfrutá un biaha mas di boso presentashon. Sí, i mi kier a bisa tambe ku na Aruba Bosnan bini bin wak pasobra nos ta bai konsientisá bosnan, anto hasi bosnan mas konsiente pa bosnan realisá. Un ta ora bo muri, bo ta bai fièrnu. Un ta ora bo muri, bo ta bai shelu. Fièrnu ta e koko nos ta den aki. Anto nos ta bai pone sekshon. Ami ta den shelu si, ruman. Ablief? Ami ta den shelu. Bo ta den shelu? Ken ta pará na porta di shelu, hòmber òf muhé? Mi bo bisa bo. Ami ta bisa bo. San Pedro. Awel ta kia ta? Homber. Homber bon. Na por defia no. Awel p'esei mi ta bisa bo, bini bin wak pasobra nos na Kòrsou, di Kòrsou, ta bin pone sekshon. Tur e hendenan ku tin sekshon di politikonan, tin sekshon di hende muhénan, tin sekshon di hende hòmbernan, tin sekshon di esnan ku ta imitá hende muhé. Un tiki stinky esnan aki. Entonces te bani boy. Esnan bani boy? Sí. Anto tin, ora mi bisa, seshon di stinky nan. Pasa. Patrick wanta un rato, abo ainda no, wanta. Ke men tin seshon di prensa tambe. Tin seshon di prensa tambe, ke mi wak. El a manka nos un biaha awe. E ku Edion, ke men. Esei ta. Pero danki pa tei i éxito. Aruba buska bo ticket. Bo ta haye, e ta bay ta den dia shete di òktober, djabièrnè awor. den Renaissance Convention Center, ya, ocho ora ta cuminsa. E crème de la crème nan ta Comedy Take Over, yama e comedia, y bo ta haya bo ticket na Citgo Boulevard, Citgo Esso-ville, y bo mes sa, bo por pone den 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 Renaissance y pa bo haya tur e hende aki hunto, e prijs di 55 florin ta un ganga. Ke men busca bo ticket pa bo sinta nechi, disfruta, hari bay gol, bo mes sa, y nan bo por Kumpra bo bebe etc. Sinta trankil den Renaissance mientras ku bo ta wak komedia bo ta dal bo drinks trankil i hari dòbel tambe. Ya bo sa. Éxito ku bosnan. Danki babo, danki. Esei ta pues e presencia di Bosquiri i Pachi Damon aki den studionan pa pa papia un tiki riba e komedia ku ta na kaminda. Aruba bo mester kumpra bo ticket tambe, no lubida kumpra bo ticket di e Bai awe bai buska bo ticket di Monster Truck brother pasobra djadomingo awo ta ultimo show ultimo show di Monster Truck ya wak pa bo buska bo ticket di Monster Truck na Citgo Oranjestad na final di Kaya Grandi bai buska bo ticket pasobra e ultimo show hendenan ta para den rij mi mes a mira Djamars ayera mainta ora ku el a sali, e hendenan ta para den rei pa kumpra ticket. Ke men abo bai buska bo ticket, tur ticket ku ta hent'é sea di 30 di sèptèmber, promé òf dos di òktober, por drenta kuné, nan meta dal un stèmpel pa bo òf bo bin kuné, bo por drenta kuné, i nan ta bendé bo tambe si bo ke ticketnan pa adulto òf mucha. Pa e Bouncer Truck su ultimo show cu ta djadomingo awo. Tambe si bo ke drecha bo dentadura anto e ora ei e ta posibel. Si, e ta posibel pasobra e bo ke controla bo djente, bo ke haci bo djentenan blanco blanco, bo ke pone un corona di porcelana, bo ke haci un implante, e ta posibel. Bo ke haci control di bo djentenan, awel Dental Solution ta kla pa duna bo e servisio aki ku e dentista Ernesto Bermudez. Hiba bo yunan hasi kontrol di su djentenan, pasobra ora ku e bira grandi e lo bai gradisí bo di a hiba bo pa asina pa hib'é pa kontrolá su djentenan i e tin un bunita dentadura awe. 585 32 55 592 9398 ta e number di telefon. Tambe e azetanan di candle oil, bottle kòrá tapa preto, esei ta e azeta ku abo tin ku kumpra pa bo outo, motornan diesel, transmission, two stroke, tur esei bo tin ku kumpra. Tambe mi kier a bisa bo ku Big Wheel Lottery ta kaminda bo mester bira, ora bo ta bira e logo di Big Wheel, drenta einan. Kumpra bo numbernan pasobra bo bo gana bo ta kobra sigur. Nan premionan ta bon pagá pa number di dos, tres i kuater sifra. Esei ta ku Big Wheel Lottery. E tambe mi kier a bisa bo ku La Moderna ta e pakus di pueblo. Skucha mi, si abo ta un persona, bo ta bai kasa etcetera, anto bo tin un grupo di hende ku ta bai ta parti di e e casamento, bo sa, e e e bruidjongen, bruidmeisjes, awel e ora ei hiba nan na La Moderna, bin den grupo, nan nan ta yuda boso, nan ta prepara ku nan personal pa yuda boso, bisti boso nechi, pa boso ta bunita bisti ariba e dia spesial aki di boda. Ke men esei ta na La Moderna, ku tin paña pa mucha, paña pa hende grandi, kompleto. Anto e kòrda ku Primito Pest Control ta e raton matadó. Si abo tin problema ku kakalaka, frominga, raton etc. No ta problema pasobra nan ta ei pa yuda bo. Crown tambe, Crown tin e tèknan gel ku ta kaminda ku bo ta haya bo bo èkstra deskuento na Crown. Anto pronto Crown ta bai habri un lugá nobo. Ah, keda pendiente. Birkenstock Store tambe ta warda bo. Birkenstock Store ta warda ariba bo pa asina bende bo. Nan a habri un lugá nobo nèt pabou di esun, 30 meter pabou di e otro. Ta mira nan a sera esun, a habri un otro lugá nèchi, mas moderno. Esei ta Birkenstock Store na LG Smith Boulevard. Nan ta warda riba bo pa asina bende bo bo sandalia, bo slòfnan klásiko di Birkenstock. I sapatonan konfortabel. Meskos tambe backstage ta yuda warda bo pa bo hasi bo huñanan, drecha bo huñanan nechi, drecha bo kabei, bo spa, etcetera, etcetera. Do It Center tin ta kaminda ku bo tin ku kumpra tur loke ta bo material pa instalashon di koriente. Na Do It Center bo ta haye. Bishita nan. Nan ta warda riba bo. Lucha Towing ta takla bo outo pa bo i ta yuda bo ku truk pa mudamento. I yama nan 593 41 25 i Laboratorio Familiar ta kla pa tèst bo sanger pa kolesteròl, triglicerides, tèstnan antigeno prostátiko, kontrolá bo bo suku, hasi tèstnan pa prevení diabetes. Yama nan 583 14 15. I si bo tin ku bai biaha anto bo no ta vakuná anto bo tin ku hasi tèst di covid, na Laboratorio Familiar tambe nan ta hasié pa bo. Meskos mi kier a bisa bo ku Wine and Dine, Wine and Dine tin restaurantnan manera Fishes and More, Bandi Hotel, Salt and Pepper, Hadicurari, Mumba. Sinta einan disfrutá di bon kuminda, desayuno, lunch, dinner, ambiente. Tambe bo ta haye na playa e restaurant di Wine and Dine manera Café de Plaza. Bo ta haya tambe Surfside Beach Bar pa bou di kura di aeropuerto. Tambe bo ta haya Ke Pasa ku awe bo ta kome sushi na kantidat paga un solo preis. Dos ora i mei ta kome sushi pagando un solo preis. E-post tambe tin e servisio kaminda e por bo por shop online. Anto kaminda ku bo ta nan ta bin deliver e konan pa bo. Si, kaminda ku bo ta nan ta bin entrega bo loke bo a pidi online ku e-post. Si bo ke mas informashon WhatsApp nan 592 60 80. Island Finance bo ta haya un loan pa bo drecha bo kas pa fin di aña, verf bo kas, traha un patio, etcetera, pa bo disfruta di bo kas. Anto e loan ei bo ta paga poko poko na Island Finance. Bai saka nan. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta kaminda ku bo por ranka palanka, gana plaka, jackpot y tambe weganan di mesa. Y Olde Molen ta habri awe te ku tres or di mardugá. Sigur no? Awe mi tin ku pasa serka mi amigo Aldrich. Men Aldrich, awe, awe mi tin ku pasa serka bo. Ruman, bo ta ku mi? Sigur no. Ok, awe aki. Awe mi ta pasa, pasobra el a bisa mi pasa serka dje. Awel, awe mi ta pasa serka bo, brother. Un ora di mardugá mi ta yega serka bo. Ora bo yega. Ta ora mi bishita hende? No, pero esei ora, e ta sera tres ora. Anto ora mi ta bai stoma bashí, pa mi saboreá un chicken wings. Pa baña galiña, ok. Un burger tambe ku nan tin, tremendo burger. Esei ta Olde Molen, ku ta habrí ambiente, bon kuminda, te ku tres or di mardugá den siman i te ku sinku or, seis or den wikènt. Pascal, ki mas bo tin banda den. Ey, nos tin un, ey, ey shownan, skucha mi bon. E medidanan di gobièrnu ta keda bati e pueblo, koriente, preis di gasolin a subi, awa ta subi. Tur kos ta bai haltu. Awor ki nan a kòrta den bo remedinan, hendenan ku ta penshoná un por haya remedi. Awel Aruba, mi tin un entrevista ki nan pa bo, ku mi tin pasa, di un señora di Rooi Bosal. Señora aki ta hopi rabiá, disgustá ku gobièrnu. Di baina por move pasobra e ta un hende grandi penshoná, anto e sorpresa ku el a haya ta ku ora el a haya su remedinan pa e por sigui biba manera e ta haya tur luna, e mester bay paga. Awel, e mete un mensahe pa gobierno. Shownan, ata bo habitante di Rooi Bosal 50 aki, ku tin un mensahe pa gobierno awe i kehando ariba e desaster ku gobierno aki ta sigui kousa. Tur ministerio ta kastiga pueblo. Esun di enseñansa ta kobra bo schoolgeld si no tin plaka, pasobra si no tin plaka pa paga enseñansa, Nan a kampañá ku otro kos i nan ta hasi nèt lo kontrario. Despues, koriente. Nos a baha preis di awa i koriente. Nan a subié. Ya? Nos a bin habri refineria. Nan a ser'é. I asina nos por sigui menshoná un kantidat Nos di a kos. reformá belasting. Nan a subié. Nan a subié. Ke men gasolin. Nos ta bin buska gasolin otro kaminda pa baha preis. Nan a subié. Ke men tur loke nan a primintí bo, nan a hasi diferente. Awèl. Un habitante di Rooi Bosal tin dos plaka di kos pa bisa awa, tin dos pita palabra pa bos na teki. Pregunta pa Evelyn Wever Croes, Mi tin un pregunta pa Dangui Oduber, pa Xiomara Maduro y pa meneer Glenbert Croes y pa Rocco Chong. Bo ta kere un hende cu ta cobra bijstand tin e forsa pa paga remedi? Duna mi un parti di boso salario, anto e ora mi ta paga remedi. Of boso tin ku hisa bijstand. Paso tur kos ta bira karu na Aruba, anto e bijstand ta keda meskó, anto ami tin ku bai paga remedi. Wak, mi tin ya pa mas o ménos dos aña i mei, mas o ménos, ku mi ta bou tratamentu pa rudia. Mi ta na man di dòkter Kuiken, pero supuestamente mi mester wòrdu operá. Pero mi ta riba e tratamentu, no? Dòkter, mi dòkter di kas, dòkter Kenneth Cruz ta duna mi remedi pa e doló, ègt per un dia. So for di rèst di restonan mi no tin problema ku suku, mi no tin problema ku kolesteròl, mi no tin problema di kurason, mi no tin problema di preshon. Pero mirando ku sierto medikamentonan último. lunanan ki mi ta bebe, anto e ta duna mi e mancha na e mi kurpa, mancha di sanger. Anto e ora e dòkter disidí di stòp e diclofenac. Anto e ora mi a puntra kiko mi por haña na su lugá pa e doló. Fine. Awo, bèrdat el a resetá mi otro medikamento pa e doló. Normal mi tin ku hayele huntu ku e medicamento pa stoma cual ta e esomeprazol huntu ku paracetamol. Pero e dosnan ey ultimo awe mi yu a bay busca mi remedinan anto botica ta bisele cu ami tin ku paga pa nan. Awe mi tin un pregunta, mi tin un pregunta pa Evelyn Wever Croes, mi tin un pregunta pa Dangui Oduber, pa Xiomara Maduro. y pa meneer Glembert Cruz y pa Rocco Chong. Bo ta kere un hende cu ta cobra bijstand tin e forsa pa paga remedi? Duna mi un parti di boso salario, anto e ora mi ta paga remedi. Of boso tin cu hisa bijstand. Paso tur cos ta bira caro na Aruba, anto e bijstand ta keda mesco, anto ami tin cu bay paga remedi. Wel bunita, bunita cos nan ta haciendo. Wel ami no sa Kiko nan ta bai hasi, ni kon nan ta bai hasié, pero mi remedinan ta paresé, i ami no ta bai paga pa nan, pasobra mi no tin plaka pa paga pa nan. Kuantu bo ta kobra bai Santa? Awor aki nan mi ta hayando 855 florin. For di dje mi tin ku paga apartament, for di dje mi tin ku kome, for di dje mi tin ku kumpra koriente. Unda mi ta sobreviví? Ta kiko e gobernantenan ki ta kere? Ku ta bou hende ta kana piki plaka? O mi ta meskos ku nan ku ta kana hòrta tur e hendenan 12.6%? Anto nan ta biba lèker, anto e pobernan ta bira mas pober, anto nan si ta keda bira mas riko, no? Ah, si, bunita. Kon por laga? Wèl ku mi a ta bai. Ami ta sòri, ami no sa kon nan ta bai hasié, pero mi remedinan tin ku aparesé. I nan tin ku wak kon nan ta resolvé e asuntu aki, pasobra no ta ami so ta pasa den e koki. I esun ku ke kritiká mi, por kritiká mi numa. Mi no ta ni wòri mes, pasobra mi no ta kome ni bebe di esnan ku kritiká mi. Ni paso si bo wak mi gordura, ni paso si bo wak mi si mi ta mahos òf bunita, mi no tin kunes. Ami ta lucha pa mi salú. Mi, ami ta mi derecho i. Ami tin ku lucha pa sa kon mi ta haña mi remedinan. Ami no tin plaka pa paga. Awor ta unda mi ta bai saka plaka pa paga remedi? Awor aki nan a kobra 30 florin ku ku mi sa si ta 40 o ta 60 sa mi mes no sa drechi e papel di nan. Pa mi paga. Si mi no tin niun sen unda mi tin paga? Mi tin ku keda sin bebe mi medikamentonan pasobra mi no tin e plaka pa pag'é. Ata kon mi ta kuminsá awor Brian? Explícame bo. Awe mi ke un contesta di e gobernantenan, di e cinco beyesanan ey, mi ke un contesta di nan. Awo si nan ke yama mi, nan por yama mi numa. Nan pidi bo mi number di telefon, nan por yama mi numa. Señor ta disgustá, pero separá dje señor aki mi ke informá bo oyente ku nos ta yando for di trahadónan di diferente botika. Diferente botica ta yama nos y ta informa nos cu mescos cu e señor aki tin decenas di otro hende, mayoria di nan adulto mayor, dus hendenan grandi, hendenan pensiona probablemente, cu a haña sorpresa aki. Mi ta kere cu nos amigonan di AZV no a haci un bon trabou tampoco pa mercadea e decision aki. Mi sa cu ta un decision fastioso, Pero bo tin ku informá. Manda un press release un bia e no ta funshoná rumannan. Bo si mester merkadiá ku desde un di promé di òktober mester paga pa remedi. Hende grandi ta yegando botika ku nan resèt, nan reseta, anto nan mester tende ku un, dos, tres òf tur di remedinan aki AZV no ta paga nan. Nan mester ku pag'é. Kiko e trahadónan di botika ta informá nos? E pashènt ta kana bai sin su remedi pasobra ta bisa nan ke no tin plaka. Kiko esei ke men? E persona ei no ta kura. A largo tempu, loke azv ke bai spar, ta bai sali azv mas karo pasobra hendenan aki ta bai bira ta bai bira mas malu, no tin remedi, nan no ta kura, anto ora ku azv pik nan op, ya kaba nan situashon probablemente ta avansá. Esei ta bai pasa. I esei ta pasando desde siman aki. Dikon? Pasobra AZV ta pretende di manda un press release, anto ri full Aruba sa kuminsá paga. No, rumannan! Boso sa masha bon. E ta funshoná asini. Ke ta politiek sexy? No! Pero boso a tuma desishon. Boso a tum'é. Bosnan a tum'é ku pueblo tin ku paga pa remedi. Pasobra minister president a bai di akuerdo, a firma ku Hulanda den un protokòl ku ta bisa ku esei ta bai pasa. Awèl, e ora bo tin ku ehekut'é, anto esaki ta bin kuné. E pueblo ku no ta Mata bo ta haña mata remedi, pueblo. mata bo ta mata hende. Awor, bo, hende ta bisa ya, hende ta zundra, anos ta ke pueblo. Anos ta ke pueblo. Ora e pueblo yama nos, nos ta bai mesora. Señor a yama nos. Nos a bai su kas, dun'é e rèspèt, bai skuch'é, pasobra e tin un doló. Señor ta bisa e no ta ocho shen florin ta haña na bijstand, e no ta alkansá penshun, e no ta alkansá pa e por paga trinta, kuarenta florin kada bes ke bai bai dòkter, bai remedi. Esei ta e situashon. Pa su pa su salud keda kontrolá. I nos ke informá bo tambe ora i mesora ku promé ku tur kos mi ke invitá bo buska bo trempan djawe. Buska bo trempan paso riba e portada principal nos ta lòs un noticia den trempan ku ta resulta ku e chauffeur mucha hombre ta kon se fam ta Wilson e mucha hombre ku a kousa aksidente ku tres hende a fayesé tres i mei pasobra hasta un baby den barika tambe a muri te ku nan no por ni hañ'é e mucha hombre resulta ku e no tin rijbewijs i e outo no ta sigurá. Dus esei ta hinka e famia ku a keda atras, ku ayer ta den studio ku nos, den un problema hopi mas grandi. Paso nan tin ku bai paga entiero. Ma komo den a keda kla tambe, no? Nan a keda kla? Asina e nan a manda bisa mi, nan ta gradisí nos pa e e yudansa ku nos a hasi i nan a logra parse sere sèn pa entiero. Pero ora bon ta keda. Djabièrnè ta kondoler, djasabra ta dera. Ta keda un kandidat di mucha sin sin sin. Ta keda tres yu sin mama. I nan tata ta sin trabou. Te welo ku wela mester bai atendé ku nan. Ayera for di SVB nos a komprendé ku nan ta bai haña penshun di huérfano. Ora bo pèrdè un mama, un un miembro di famia, bo pèrdè mama bo ta haña un suma, si bo pèrdè mama i tata bo ta haña mas. Pero den kaso aki nan ta bai haña mas o ménos sinku shen florin pa kada un pa luna. Esei no ta bai solushoná e problema, pero e ta bai yuda e sla ku e welo ku e wela a haña. Ta un situashon masha fastioso. Pa nan por tin kuminda riba mesa. Pa tin kuminda. Tambe mi ke informá bo ku sintá na kia i ku un sala yen di famia di e víktima di Sajuri a tuma lugá awe sentensia di sospechoso Isaac Principal. Durante e oudiensia di sentensia ku a dura mas ku normal el a skucha su kondena di nuebe aña di prizon mas TBS. Hues a splika e sentensia den forma detayá i na papiamentu pa tur hende por komprendé bon kla i pakiko el a yega na e desishon ku el a tuma. Un di e puntonan prinsipal tabata si ta husga e hóbennan aki basá riba leinan hubenil òf komo adulto. Su desishon tabata pa husg'é komo adulto. Esaki ta pa motibu di konseho duná dor di sikólogo, ademas ku e echonan ku el a kometé ta kos na manera adulto i no un bia, pero tambe debí na e echo ku tabata biba su so komo adulto, kus mester perkurá pa su mes, anto yori ora bo ta biba manera hòmber, bo ta tuma kastigu di hòmber. E desishon aki, si e no apel'é, ta nifiká ku e tin ku sinti kastigu i despues e ta haña TBS ku ta signifiká terbeschikkingstelling. Esaki ta nifiká ku despues ke kaba di sinti su kastigu, e ta bai na disposishon di estado di pais. Gobièrnu mester buska un lugá den un sentro pa haña tratamentu. E mester ta na Aruba òf na Hulanda. I for di aki e no ta sali, tantu ke sikiaternan no tanten ke sikiaternan no bisa ku e ta kla pa drenta bèk den komunidat. I nan mi ke para un ratu ketu pasobra e mucha hòmber ki tambe diesocho aña di kastigu plus tbs, esun ka mata e dos E dos yunan di kriansa. Kiko sa, kiko e pidi pa esaki? Nuebe, el a haña nuebe aña plus TBS. Anto, mi ke pa pueblo komprondé, ora bo haña TBS, probablemente e lo por nifiká bo haña bida largu. Pasobra si bo tin problema sikiátriko, mayoria bia no tin kura p'e. No tin kura p'e. Anto e ora ki ta pasa, bo no ta keda den kia, pero bo ta keda den un instituto será, ke men bo por sali drenta, pero gobièrnu ta kuida bo eiden. Dus bo ta haña bo remedinan, bo konan, bo no por sali. Bo no por bisa, ey mi ta bai bolbe. No. Te na momento ku sikiatra medikamente bisa hues, bo sa kiko, E persona ki e pashènt aki ta oké pa bai bèk den komunidat, el a haña su remedinan, e por bai. Anto e ora bo por sali. Pero man, Pero si no ta asina, bo ta keda te dia bo fayesé. Kada biaha hues ta kohe bala bent'é den skochi di gobièrnu. Pero gobièrnu no tin no tin instituto ainda. Nos tin TBS kinan. Awor si e hues a Tin ka bai será dies piku aña, sali bèk ku TBS ku hues a dikta i te awe den TBS. Pero Awor ki nan a bolbe duna un di nuebe ku TBS. Pero gobièrnu mester bai traha un sentro. Urgente. Esaki no pueblo mester. No pueblo mester e koe shownan ku bo ta hasi. Esaki ta nesesidat di pueblo. Pero laga nos ban skucha un rato e tata di Sajuri, Mike Petrona. Ku ta buskando hustisia. E ta buskando hustisia pa su yu muhé. E tabata presente den sala di korte. E sospechoso a skucha su sentensia sintá na kia via video verbinding, video call. Pero e tata di e víktima sí tabata den korte i pafó el a duna nos su promé reakshon. Mike, konta nos. Un bia mas danki na prensa ku semper ta te nan ku mi fei komienso dje kaso. Prensa a vòlg e kaso, prensa a trese mi mensahenan tambe ku mi tabatin pa e pueblo di Aruba. Hopi hopi danki. E desishon di hues awe tabata hues a repasá tur e kosnan ku e akusado a hasi i un par di nan el a laga afó i último hues a disidí kiko e psikoloog di Hulanda a bisa, kiko e psikoloog di Aruba a bisa i hues a disidí pa kastigá e akusado komo mayor di edat. Fiskal a promé instante fiskal a pidi di djesun aña plus tbs, pero ora fiskal a skucha e psikoloog ku e sikiatra di Hulanda ku Aruba, e fiskal a bah'é di djesun aña pa nuebe aña plus tbs. I hues a bai di akuerdo ku e akusado tin ku wòrdu kastigá komo mayor di edat. Ku el a bai di akuerdo ku fiskal ku ta nuebe aña i e TBS tambe tin ku bin kuné. Ke men ora e kabi sinta su kastigo, si ta nuebe aña òf ta shete aña òf ta ménos, e ta duna gobièrnu sufisiente tempu pa regel esei, pa gobièrnu por regel ku e asuntu di TBS ta poné na su lugá. Pasobra E hues ke men ku e akusado mester di TBS pasobra TBS nan ta ègt traha riba bo pa bo por drecha. Si bo no drecha den e tempu ei, nan ta sigui traha riba bo. E no ta manera e otro situashonnan ku tin ku nan ta duna bo, bo tin ku bai den e instituto ei pero bo ta sali. No, TBS ta algu ku bo mester bai aden. Ke men Gobierno tin cu tin suficiente tempo pa regel'e y ami tambe lo ta riba gobierno pa nan regel'e pasobra pa mi e asunto no a caba. Ok, pero e decision di hues awe, bo ta satisfecho cu ne? Bo ta sinti cu bo lucha di a bay Hulanda, hiba carta, parlamento, nos ta wak kila hasta presencia parlamentario hunto cu bo kinan, bo ta sinti cu bo a logra mas cu locual di cu bia pasa? M'a logra, pero satisfecho si mi no ta, pasobra mi no tin mi yu. Ke mi logra m'a logra, pasobra si m'a keda keto, kos lo por tabata diferente tambe. Ke men si m'a keda keto, por ta e lo wòrdu kastigá komo menor di edat, e lo no a haña tbs. Ke men den e sentido ku m'a pusha, un ta mi so a pusha, tur Sayuri su frensnan, tur mi amistatnan, Tin un par di nan ki nan dilanti mes. Mi famianan, tur hende ku mi no konosé mes, pasobra promé instante m'a kuminsá haña ayudo di tur hende, Hulanda, Merka, Colombia, Aruba, tur hende kuminsá yuda mi ku ku material, ku mas un konferensia di prensa ki nan mes. Ke men, si m'a keda keto kos lo tabata por tabata hopi mas diferente tambe. Esaki ta habri kaminda pa Si den futuro un cas asina sucede e parlamento, leynan, huesnan lo tin un miho caminda pa cana? Sigur cu si e ta habri un caminda, pero tambe mi ta spera cu e ta habri wowo dje politiconan. Mi ta spera cu e ta habri wowo dje parlamentarionan. Pone boso parlamentarionan, ministernan tambe, minister di husticia, minister president, tur di nan. Pone boso diferencia di opinion un banda. Esaki ta pa Aruba. Pa Aruba bos ta traha. Ki dushi lo tal ta si e dia den Parlamento, Gobierno cu oposicion a bin hunto pa cuminsa un conversacion cu cu Reino Hulandes y bay over pa cambia leynan. E posibilidad tabata ey, e posibilidad ta ainda, pero pasobra esaki a bin cu e proposicion, esey a bay. kontra. Nos ta muchu politiek bezig na Aruba. Nan tin ku bin huntu pa kosnan ku ta grandi pa Aruba. I si mi no a hasi e movenan ku mi a hasi awe kos por ta lo tabata diferente. Hermano, laga mi splika bo algo. Eh, laga mi konta bo historia di TBS. Abo a maka mei awo. Pero nos por bisa bo ku tin hendenan mas ku un ku a bai sera kaba i nan a pidi TBS pa nan. I te awe TBS na Aruba no a bin. Anto ora nos tin ku bai mendiga na Hulanda, wak si nan tin luga pa nos hendenan i si no tin luga, nan no ta bai aden tampoko. Mi ke menshona nomber di hendenan ku a bai sera te ku a sali awe, ku a mata un, dos, hasta tres hende y e tambe mester a bay haya TBS y e ta los riba caya. Corrige mi si mi ta robes. Mi sa, mi ta purba pensa si e tempo e TBS tabata den e leynan di Aruba caba. Osea, mi tin un neiging di pensa cu e huez a a insinu'é, pero no por a dun'é, pasobra e lei no a pasa segun mi. Pasobra segun mi, pero ta manera bo ta bisa, ta bon pa nos verifik'é. Esun ku mi ta shen por siento sigur ku tin TBS ta e mener ku a mata su dos yun di kriansa, di kual un di nan el a el a dera òf ta tudu, un di nan el a dera. El haña el haña diestres aña plus TBS. Despues el a el a bai hoger beroep, e bah'é. Ora el a bai hoger beroep, el a haña diesocho aña plus TBS. I awor ki trobe nos a skucha di esaki ta haña nuebe aña plus TBS. TBS por nifiká, manera mi a bisa awor, un bida largo. Pasobra si ta problema sikiátriko bo tin ku no tin kura, nunka mas lo bo sali. Enton esei mi ke pa hendenan komprendé. Pasobra ah nuebe aña ta tiki. Kiko ta tiki? So e nuebe aña e ta bai sinta seis, so nan ta kita un tercera parti, na kia. Pero despues di seis aña e tin ku bai den TBS. I e e temor ku mi tin, mi ta mira un aanstalten di Ròkachòn p'e traha un sentro pa TBS na Aruba. Mi ta mirande, kia mes ta kai den otro, en por regl'é. Polisnan bo traha overtime, un por detené hende pasobra no tin polis. Brandweer no por traha overtime. Migracion na aeropuerto, fila, pasobra no tin placa. Ke men ta unda ta bai haña placa pa hasi TBS. Un cos facilme en por regla. Corda bo duna un trabou pisa pa e hasi, di cual cu e ta rekeri sèn, inversion, mi no ta mir'é. Pero loke mi ke bisa, e e mi ta sinti un Mike Petrona awe mas trankil. Kiko ku e persona ki haña di kastigu? Un aña, dies aña, shen aña, bo ta bai trese su yu bèk. I pa lokual ke ta bringando si tata pa tin hustisia pa tur otro ku bin despues, sperando ku lo no tin un kaso similar nunka mas. Pero si tin, pa tin hustisia. I mi tin ku bisa esaki tambe, i esaki ta mi opinion. Si Mike Petrona no a lucha, no a keda bin den media, no a keda papia, no a keda protesta, no a keda manda karta etc. E chèns tabata hopi grandi ku nan lo duna e guy aki un kastigo di dos aña ku ta e kastigo pa mucha. Media dor di e preshon di e tata, el a keda pusha pa su yu. El a logra konvensé e fiskal. E opinion públiko? E opinion públiko, drei e opinion públiko na su banda, pa fiskal a bai dilanti i pidi hues pa kondená e sospechoso komo adulto, komo hòmber. I hues a bai di akuerdo i el a konden'é komo hòmber. Dus, bo tin ku duna e hòmber ki Mike Petrona su krédito. Klaro, fiskal ta bisa bo, no, ta mas si'e. Oke, ta bon, ta bo tin e poder, ta bo ta pidi, ta p'esei bo ta fiskal den korte. Hues a honr'é. Pero hues a honr'é i mi ta sinti ku e preshon di públiko, lesa, famia di sa Jury e tata, a hunga un ròl i mi ke trese esaki padilanti i duna krédito na Mike Petrona. Klaro, tur tata lo bringa pa nan yu, pero den e kaso aki esaki ta un tata ku a bai all the way, bai papia den parlamento, papia ku tur partido. Esun na mando, esun den oposishon, tur. Tin bia nan ta rabia kuné, pasobra nan ta kere ta politik bezig. E ta bisa bo, mi no ta wòri ku niun partido, mi problema ta mi yu. I el a lucha pa su yu i e no a logra haña su yu bèk. Pero el a logra ku e mucha hòmber ku a kometé e akto aki a haña un kastigu meresí. I pa e siguiente añanan nos no ta bai tin e Isaac prinsipal ki ta kana meimei di nos mas te pa e por hasi e tipo di asuntunan aki, tira atrako, e ta wòrdu akusá di e lòs tiro riba otro hende tambe. I den e kaso aki un a bai robes i el a mata un amiga di dje, pasobra djur di su amiga. Nan ta bringa, nan ta bringa, ta wega ku arma ta tin. Y un bala sali mortalmente y a a caba cu bida di Sajuri. E gai ta bisa mi por yuda. Anto e tata bis'é, Ame wo. Ame a keda sin mi yu. Anto awo bo ta bin bisa mi bo por yuda? No. Bo por yuda. Bo ta tuma bo castigo y ta locual ta sucediendo awo. Prome cu nos bay nos ke bisa tambe esaki. E accidente cu tuma lugar djadomingo Speed, nos a haya hopi reaccion di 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 varios di e hulpverlenernan. E tata a Tata di e dos mucha muhénan yera den studio a a el a pasa hopi lihé riba e realidat. El a bisa, Bo no por wak e outo ei kon e yunan a keda, e di no ta ko'i papia. I e omo a bisa nan no por bai, bo no por ni yega serka pasobra e outo ta hole. Tin parti di e kurpanan ku a keda den outo. Esta un sla enorme. Pero for di e hulpverlenersnan, for di e trahadónan di ambulans, e promé polisnan ku a yega na e sitio, kuerpo di bombero, slachtofferhulp, tur ku a bai ter plaatse, nos ta yando hopi reakshon ku despues di hopi aña nan a mira un desgrasia di e tipo aki, di e magnitut aki i ku a laga sikatrisnan atras. Tin hende di polis, di brandweer ku ambulans ku awe ta yando Tratamentu sikológiko despues di djadumingu. Ta hañando trahadónan sosial ta papiando ku nan. Ora ora bo bira muchanan inosente, angelitonan den un aksidente asina ei, anto e koke ta E ta dal haci un mas impakto duru. riba bo, no? Pasobra bo ta, pasobra ma Bo ma ke yud'é, bo ke salb'é. Mas m'a lesa un un post, un publikashon di un paramédiko ku ta traha riba na IMSA, servisio di ambulans. I e ta bisa nan ta wòrdu entrená, bo ta wòrdu, bo ta studia, bo ta train pa bo yega haña un situashon den nan mundu nan ta yam'é traumátiko. Pero nunka bo no bai un skol i train pa bo yega anto haña un baby, un mucha den braso di su mama, anto e baby, e mucha morto i e mama morto den aksident. Bo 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 train p'e kos ei. Pasobra bo ta bai puntra bo mes ta kon e mucha a bin end up den anto nèt kai den skochi pa e mama bras'é morto. Ta manera ku Dios a pone pa abo bin hañ'é. Anto bou di e sienta un baby di diosun luna ta grita di doló pasobra den e desgrasia el a kibra su pia. Ke e imágennan ei ku awor nos ta papi'é E e dunadornan di kuido, e bombero, polis, paramediko, brandweer, nan a mir'é, nan a bib'é, pa kual nos kier a manda palabranan di hopi forsa pa nan, paso nan tambe ta pasando den momentonan di ta dificil, paso ta bo trabou bo ta hasi, bo tin ku bo tin ku yega, bo tin bo ta bin pa yuda, pero bo nunka ta kla. Pa e esena ku nan a haña. I ta un esena fasioso. Ayera e omo ta bisa nos ku asta un un nurse merikano ku ta di turista na Aruba. A kidi pasa ku nan. A kidi pasa ayera of awe seka nan na e kas. Pasobra el a duna prome auxilio na un di e viktimanan ku awe ta na bida. I nan ta sinti ku nan a salb'é. Ke men ta un situashon ku ku tin bia ta bal la pena papia riba e asuntunan aki i para rato keto riba e ròl di e dunadornan di kuido ku ta e proménan ku ta yega na sitio di desgrasia i nan tambe tin ku deal despues. Klaro, famia tin un doló inmenso i nos no ke imaginá e doló di famia, pèrdè tres miembro di famia asina, pero e dunadornan di kuido tambe ku a yega a topa ku e situashon awe tin ku asimilá loke nan mira, loke nan skucha i e ta difísil pa nan pa kual nos kier a deseá nan hopi forsa den e dianan ku ta sigui. Djabièrnè wou ta kondoler, djasabra si tur kos ta bon lo tin e entiero ku ta tuma lugar na misa Santa Teresita na San Nicolas. Mañan nos lo papia un tiki mas riba e situashon di tempu, pero nos ke bisa bo si tin un mal tempu ta biniendo den nos direkshon aki. No staya nada. Akinan meteo ta Interes Venezuela keto, manda keto. mensahe, Tur hende, Kòrsou, bueno, Aruba. Boneiru, Kòrsou ta prepará, meteo Kòrsou kada rato ta manda kos den app, prepará e pueblo. Aki, amigo Ursel, bo tin un problema na meteo, bo tin ku regl'é. Bo ta man krusá. Bo tin ku pone the right person on the right Bo tin place. ku pone right person on the right place. Bo tin un rubiano studiá na kas. Bo ta anti rubiano, Ursel. Anto bo ta pone un hende di Kòrsou einan ku no tin estudio di esun rubiano i ku ta hasiendo un mal trabou pasobra Bo ta e no ta hasiendo nada. Bo ta speel mee ku politiek sushi. Ba ba hereda un koi i ba sigui ku nan. Nos ta verwacht un tiki mas di bo si, Un amigo. tiki mas hombresa di bo. Pa bo para Pa bo para pa kos bon. No para pa maldat. Pero laga nos ban sigui di serka e mal tempu aki. Charanson. Sunchi dushi pa boso, tende? Sigur no? Un djaranson, un kurason, un djaranson, dia di tur kurason, un dushi, un dushi sunchi pa boso. Ya bo sa. Esaki ta di Speed Andrade. Ya? Esei te. Paskel. Nos ta konsiente ku tur mèrdia bo tin un opshon unda pa skucha i mira bo notisianan. Di kurason nos ta yama bo danki ku tur mèrdia bo ta klabá manera bolo pretu na brùit. Aki na Enfoke via bo guia 88.9, via kanal 55 riba kabel òf riba YouTube òf riba e página di Facebook di 24 ora dòt kòm. Mañan mèrdia nos ta ei klabá pa bolbe informá bo i duna bo tur e último informenan ku ta kontesé riba nos dushi islanan. Pasa un felis atardi te mañan si Dios ke.